Collins! Hab mer leider noch keen Namen net ausdenkt, aber nimmer Captain Faulsack! Wie wär's denn damit? Ahoi, die Damen und Herren! Wennst den Jack Sparrow auf Wish bestellst. Bitch! Hey, ich hab mer echt Mühe gegeben, Mann! Beziehungsweise die Birgerin aa. Eigentlich is der Birgerin zum Verdanken, aber die sitzt am Balkon drauf und rasiert sich die Füß. Ich weiß es aa net. Löwensepp! Ah, siehst, ich hab schon wieder die Alerts vergessen. Ich hoff, ihr habts en Sound. Habts ihr en Sound gehört? Bitte sagts mir, ihr habts e Musi. Bitte sagts mir, ihr habts e Musi gehört. Ich hab nämlich schnurlose RRT Birger. AF, en scheener Stream heit wieder. Endlich hommer's geschafft, den PC zammzumbauen. Hashtag Merche an alle, de WI Golfer hon. Hashtag na. Mister Löwe, merci für den Zehner. Zehner ist zu viel und du weißt es. Und welcome to the good side. Merci dir. Andi, merci dir. Mein Name ist Jack Sparrow und ich möchte Pirat werden. Mein Name ist Birger, mächtiger Pirat. Andi, merci dir. Herr Meininger, Hobby. Arr. So, best Outfit ever. Ab in den Chat. Wer das net huldigt, ist raus. So. Wie schauen mer aus? Jetzt erst einmal hab ich die Ehre. Ja, Ruhe, alles Popo-Männer. Honey, merci für den. Ich hör mich, Kruzifix, ich hör mich selber net. Ich hab kein Monitoring mehr. Das heißt, ich werd umeinander schreien wie ein geistig Behinderter. Honey, merci, der Herr Captain Kulzer. Und Grüße an die Kulzer-Crew. Merci, Leit. Dankeschön. Habe die Ehre miteinander, ich bin's, der Captain Faulsack Birger. Es ist Montag, 20 Uhr, Bitch. Und wir spielen heit Sea of Thieves, A Pirate's Life, was eine Singleplayer, auch Koop-Multiplayer-Geschichte ist im Sea of Thieves Universum. Ich hab genau 3 Minuten gespielt. Ich kenn mich nicht. Was, hinter mir ein blauköpfiger Affe? Bin ich besoffen? Ich weiß es nicht. Mister YG Rüpsen! Das ist mein Glas voll Dreck. Es gibt viele wie dieses, aber das hier ist meins. Ich hab mir eigentlich schon überlegt, ob ich noch ein Glasl voll Dreck herrichte. Aber ich denk, das ist zu viel des Guten. Pizza Check, eiskaltes Paulaner Spezi Check. Mister Fox, merci. Freut sich über Doni, weil es net so groß ist, Check. Timo Beck, freu mich. Bussi aufs Nussi, merci dir. Bussi aufs Nussi. So, wie schauen mer aus? Jetzt kriegst du mir erst einmal good old times. Jetzt kriegst du mir erst einmal en Haufen rein. Ah, das bin ich überhaupt nicht gewohnt, wenn ich mich selber nicht schmatzen hör. Ah, das wird wahrscheinlich für euch unerträglich, aber ist ja wurscht. Habe die Ehre an den Mister Forest Squad, an den Danny Danny oder die Danny Danny, an den Matthias, an den Nightbot. Du, immer wieder, fall ich wieder drauf rein. An den Jodler, an die Frau Springer, an den Kreiz, an den Xenomorph, an den Andi, an den Leli, an den Andi, an den Kusa, an den Luca, an den Semmel, an den Schwaber, an den Martl, an die Leitnerin, an den Battleplayer, an nochmal den Andi, an den Fülsen, an den Bernie, an den Pickle Rick, an den Menger. Zweifellos der schlechteste Streamer, den ich je gesehen hab. Aber du hast ihn gesehen. Das wollte ich schon immer mal sagen. Ich hab so viel gehofft, dass irgendjemand sagt, das ist die schlechteste Scheiße, die ich jemals gesehen hab, dass ich sagen kann: Aber du hast das gesehen. So, wie schauen mer aus? Hast du eine schöne Facecam wieder gemacht? Was, eine Facecam? Ich hab keine Facecam gemacht. Look at me. I am the Facecam now. Wie ich zur Birgerin dann gegangen bin und hab gesagt, ich hätt gern smoky eyes, da hat sie gesagt, hopp! So, jetzt pass auf. Jetzt tun wir das wieder auf, ohne dass ich mir alle Haare ausreiß. So, wie schauen mer aus? Schauen mer gut aus? Ich weiß auch nicht. Honey, merci für den Euro, Bussi aufs Nussi. Lies mal meine letzte Doni. Hab ich die? Die hab ich doch gelesen. Hab ich die Ehre, wie geht's dir? Schau ich aus, als tät's mir schlecht gehen? Ich bin Pirat! Man soll nicht mehr. Hörst auf! Herr Hemmer! Da muss ich kurz in der Kajüte anrufen. Moment. Au, da ist gar kein Headset dran. Ah! Fuck! Ah, das war nicht so. Das ist aber nicht so gut schlau gewesen jetzt grad. Ah, wer ist denn jetzt da Mitglied geworden? Aua. Herr Hemmer, welcome. Willkommen in der Crew. Arr. Ah, jetzt hab ich mir voll den Stopsel ins Ohrwaschel eingepresst. Das war nicht schlau, Alter. Han die Haar grau? Teilweise sind's grau, ja, aber teilweise liegt's auch an dem Dings, das wo da drunter liegt, ja? Da, schau, das schaut auch richtig krass grau. Die han, ich hab mir extra 3 Tage lang die Haare nicht gewaschen, damit sie so richtig schön fettig sind. Nein, stimmt natürlich nicht. Aber die schauen, das ist wirklich beängstigend, wie saumäßig grau, dass die wirklich in der Kamera ausschauen. Sind sie aber nicht. Sind sie aber nicht. Sin s' net. Ich kann so moa. Ich kann aber aa So, muss gelangen. Wie viel muss man spenden, damit die Birgerin dir Smokey Eyes macht? Ah, mir, das weiß ich net, das muss mit der Birgerin ausmachen. Wie fuck lang sind denn die bitte? Ja, was, ich hab doch immer schon gesagt, ich hab meine Haar gingen bis da her. Hat mir halt aber keiner geglaubt, was soll ich machen, Alter? Nur so mäßig, was? Nur so mäßig geil gewesen, die Idee. Was für Idee? Ah, wieso? Hansel. Und die scheiß Kopfhörer, die gingen aa schon wieder bloß die Hälfte der Zeit. Aber wird schon passen. Hansel, merci für deine 3,50. Servus, Captain Blackbeard. Ja, so Black, nennen wir lieber Captain Greybeard. Hansel, merci dir. Und an den Herrn Hemmer nochmal, welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre, merci für die Mitgliedschaft. So, Hanni, mir geht's gut im Übrigen, falls das deine Frage war, was ich lesen hätte sollen. Deine Haare sind halt geil. Lange Haare, Gang, Wire. Lange Haare, immer besser wie kurze Haare. Immer. Zur Not kannst du das abschneiden. Wenn du Glatzen hast, was tust du? Weißt du selber, was ist. Jetzt wird er alt mit Grau. Außerdem, wo han die Damen? Grau macht attraktiv. Da haben wir uns schon oft drüber unterhalten die letzten 4 Jahre. Bussi aufs Nussi an die Damenschaft. Hallo, wo hat ihr? Könnt ihr mir bitte einmal einschreiben? Grau macht attraktiv, bitte. Bitte, hallo? Hallo? Wo ist die Damen? Hey, ich hab sogar Zepferl, hat die irgendjemand registriert? Ha? Hier, Zepferl. Guck mal. Mein Hoff, wehe, das Spiel ist nicht gut. Alter, wehe, das Spiel ist nicht gut, dann was für ein Arsch! Schaut fast echt aus. Was schaut echt aus? Der. Maxl, Bussi Nussi, servus, Birger. Grüße aus'm Feuerwehrhäusl, wenn dei Schiff vors Wasser laaft, ruaf o, mia Pump is leer. Das wollt ich hören. Ja? Der Support von der Feuerwehr im Piratenschiffel drin, das mag ich. Kilian, merci für den Euro. Servus, Birger, das ist meine erste und letzte Donation von meinem Taschengeld. Hör auf mit deinem Taschengeld zum Schmeißen. Halt den Nocker nosch. Da ich nächsten Monat meinen ersten Lohn kriege. Hau jetzt weg. Schönes Zocken und ein Gruß aus Österreich. Schöner Gruß nach Österreich zurück, Kili. Merci dir, spar dir dein Taschengeld. Nicht für den Piratendeppen im Internet. Dankeschön. Grau macht attraktiv, auch wenn ich ein Bub bin. Full Rainbow Squad, Alter. Grau steht für Weisheit. Ja, da siehst du das. Ja, wenn ich nicht weise bin, dann weiß ich auch nicht, wer sonst, Alter. Grau macht interessant, ich weiß, wovon ich red. Das Spiel ist sehr gut, habe noch nie 40 Euro so gut investiert, habe schon über 300 Stunden. Herr Rewritable, ich hoffe es. Ich kenn natürlich die Singleplayer-Erfahrung nicht. Ich werd mir das Spiel heit erst einmal allein anschauen. Ja? Ich weiß, dass man da eine Crew aus vier Mitgliedern zusammenstellen kann. Ich weiß es. Und das werden wir auch tun. Vorausgesetzt, das Spiel ist einigermaßen tragbar. Wir werden gleich sehen. So, ich hab 3 Pfund Haar in der Gosch. Ich mein, weißt du, was ich mir gedacht hab, wie ich heit in den Spiegel geschaut hab, wie das fertig war so? Ich möcht immer so umeinander laufen. Warum kann ich nicht immer Pirat sein? Das ist das Beste! Ich will Pirat sein! Der Captain Scheißeisel oder auf Bayerisch abgekürzt Zeherbart. Gandalf der Graue. Du schaust heute auf jeden Fall besser aus wie sonst. Krawallmaus! Das wollt ich hören. Ich hoff, dass das Krawallmaus nicht für den Rainbow Squad steht, sonst gibt's aufs Nüsschen. Oder aufs Kachelchen. Das ist nicht grau, sondern chrom. Oh. Filzenbob. Ja, recht hast. Ja. Der Foodlapperl Franz, der Odelgrüm Kari, der Holzhaxen Hubert und der Augenklappen Anton. Sprengi! Ihr nennt euch so, ich lad euch in meine Crew ein. Ja? Aber heit machen wir erst mal Singleplayer. Heit machen wir erst einmal allein. Ich tät jetzt auch einmal vorschlagen, jetzt starten wir mal im Hintergrund das Spiel. Und währenddessen trinken wir einen kräftigen Schluck Grog aus unserem Steinkrug. Bis jetzt hab ich noch nicht so schwitzerte Bratzen beieinander. Jetzt kann ich nur mit einer Hand heben. Aber was ist jetzt? Feuerwehrler Jan, merci! Fürs DLC und Grüß von die Labertaler Halbischwaber. Jan, du Zipfel Adam! Der soll geschenkt sein, du Hansdampf! Sagst die Halbischwaber, ein schöner Gruß, ich hoff, es spät auf. Waffeltra! Leute, was ist denn jetzt wieder? Leute, stop it! Now we're ready to. Langsam, Alter. Jan, merci. Herr Kulzer, merci für dein Zwickel 80. Warum können sie über keinen Kreis brechen? Weil sie Pira. Oh Gott, Alter. Our boats and our cloths, boys, are all in the pond to me rollicking Randy Andy, oh. Was? Now we are ready to head for the Horn, we hell roll and go. Our boats, our clothes, boy. Was zur Hölle are you talking? Leute, nein, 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 jetzt hört's auf. Leute, wir fangen jetzt zum Spielen an. Wir fangen jetzt nicht an, mit dem Geld umeinander zum Schmeißen. aber dei Stream is wichtiger. Alles Gute, ich weiß nicht, warum du mir an deinem Geburtstag 25 Euro schenkst, ich weiß es nicht. Am Basti Schmidt wie immer. Hashtag Full Homo. Basti, schöner Gruß, Full Homo, hier den Popo-Pirat. Leute, jetzt chillt, was ist los mit euch? Matthias, merci, Captain Bierer, Matrosen an Deck und stramm. Hashtag, morgen geht's los mit den Prüfungen. Was? Vom was? Vom Elektromeister. Schau dir her, nicht an. Captain Birger, Matrosen an Deck und stramm. Hashtag moin geht's los mit de Prüfungen vom Elektromeister. Wünsch ich viel Glück, merci für den Zehner, Herz auf jetzt. Ruhe jetzt. Der Letzte, den wir noch da lassen, ist der Uzi. Hoppala, Matrose Meininger! Ein Maß voll Rum. Hashtag Drunken Sailor. Merci dir. Kili, ich weiß nicht, was ich schreiben soll. Du sollst auf alle Fälle aufhören, dein Taschengeld aus dem Fenster zu werfen, du Trottel, du Trauriger! Fix Letten, Alter! Uzi, du bist der Letzte jetzt! C an Bord wie Carport. Interessant, warum sich C an Bord auf Carport fast reimt. Nur so am Rande. Hashtag, heute wird ins Rote Meer gestochen. Oh, das ist Erwachsenen-Content. Uzi, das ist Erwachsenen-Content, aber die anderen werden's schon verstehen. Leute, danke schön, Bussi aufs Nussi, fangen wir jetzt an mit dem Spiel, das war was. Alerts sind jetzt gemutet. Wir schalten mal um. Ah! Greenscreen kaputt. Das kann ich so nicht stehen lassen. Im wahrsten Sinne des Wortes. So, meine Damen und Herren, ich hab keine Ahnung von dem Spiel. Wie so oft. Im Sommer ist aber alles scheißegal. Aber die Mühe zum als Pirat verkleiden, die hab ich mir gemacht. Das ist nämlich das Coolste, Pirat zu sein, hab ich festgestellt. Schau dir das an. Ah, wunderschön. Zackig, sag dir ich. Spiel starten. Spiel starten. Hörst du jetzt auf? Copeland, merci für den Drilling. Grau ist das neue Friedhofsblond. Das ist auch nicht schlecht. Kuss auf die Nuss, no homo. Aber ich sag Full Homo. Merci für den Drilling, Bussi aufs Nussi. Dankeschön. So, jetzt chillen. Ich muss da mal ein wenig lauter machen. Kann man an den Kopfhörer, kann man irgendwie lauter machen? Ich weiß aber nicht genau wie. Jetzt warte mal. Kopfhörer, die haben auf volle Lautstärke. Also wenn das alles ist, dann wird's nicht ganz einfach. Dann wird es nicht ganz einfach. Nee, nee, guck, was? Nee, nee, guck mal Nachricht. Was für Nachricht? Küsschen aufs Glöckchen. Was? Passiert das wirklich? Was passiert wirklich? Roman, merci für deine Mitgliedschaft. Kriegst du die Tröte, Alter. Bussi aufs Nussi, welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre, Roman. So. Jetzt drücken wir mal da irgendwie hin. Ich hoffe, ich hab einen Ton, Alter. Die sind so leise, die Scheißdinger. Gehört der Frau im Übrigen, die wird sich freuen, wenn ich's da mit meinem Piratenschmalz vollschmier. Aber ist ja gut. So, jetzt muss ich da mal mein Gnack frei machen. Ventilator, weil der Hersteller, weil ich in dem Ding schwitze wie die Drecksau! Ja, außerdem kann so vielleicht mein Haar im Wind wehen. Nein, kann's nicht, schade. So, kommen wir jetzt da mal irgendwie, Pirat wird angeheuert. War bloß ein Intro. Hören wir da was? Hören wir da irgendwas? Audio? Controller, Video, Grafik, Audio? Musiklautstärke? Ich hab keinen Ton. Habt ihr einen Ton? Habt ihr einen Ton? Ich hab keinen Ton. Habt ihr einen Ton? Hört ihr was? Hallo? Hallo? Ihr habt einen Ton, ich hab keinen Ton. Warum hab ich keinen Ton? Moment, muss ich schnell was testen. Da muss ich schnell was testen. Es ist jetzt wieder derselbe Scheiß mit der scheiß Tonkacke! Jetzt, wenn ich da irgendwas angelange, ist irgendwas hin! Moment, ich muss kurz auf Musik, auf Play drücken. Moment. Da kommt kein Ton. Warum habt ihr einen Ton und ich hab keinen? Das ist nicht nett. Das ist nicht nett. Ich hab keinen. Wieso hab ich keinen? Wieso hab ich, ich hab keinen Ton. Ich hab keinen Ton. Hallo? Musi läuft. Musi läuft jetzt aber nimmer, oder? Nein. Also jetzt läuft halt Spielmusik. Warte mal. Also einmal gebe ich einmal kurz einen Test, ob mer's auf die Schnelle schnell zum Laufen bringen. Wenn nicht, dann hilft's auch nicht. Dann hilft's auch nicht, dann müssen wir's Headset umstecken. Hilft nicht. Ich hätte gern einen Ton. OBS-Einstellungen, nein, ah, okay. Warte mal. Habt ihr das jetzt auch gehört? Das. Nochmal. Amen! Ah, die Tabakpflanze grüßt euch, Captain Birger, der Schütze des Bieres und Schrecken der Preißen. Merci dir. So, ich hab immer noch keinen Ton. Was tun wir da jetzt? Spiel nochmal neu starten. Das probieren wir. Probieren wir das Spiel neu zu starten. Ich hab doch grad noch einen Ton gehabt. Ich hab doch grad noch einen Ton gehabt. Okay. Da hab ich einen Ton. Im Spiel hab ich wieder keinen Ton, oder was ist denn das wieder für eine Behinderung? Nochmal Spiel starten. 'S Licht is zu laut. Meininger, kimmt der Ton? Na, kimmt koaner. Alle annern Gehörsturz. Entschuldigung! Entschuldigung. Ich hoff, ich muss doch jetzt en Ton haben, das gibt's ja net. Wart einmal. Ja, geht doch. Wieso hab ich vorher keinen Ton gehabt? This doesn't make any sense. I don't get it. Falschgeld wird überprüft. Ja, schau aus, als hätt ich Falschgeld. Ich bin vielleicht der schlechteste Pirat, den du jemals gesehen hast, aber Falschgeld hab ich keins. So, Escape. Pirat wird angeheuert. Arr. So, währenddessen nehmen wir noch mal einen kräftigen Schluck. Jetzt hör ich wieder nix mehr! Leck mich doch am Arsch dann, ein Piratenleben! So, das ist die Singleplayer-Kampagne. Und man kann auch verschiedene Schiffsgrößen wählen. Wir nehmen natürlich eine Schaluppe, da ich noch alloa bin. Aber egal. So, Schaluppe bestätigen, um eine Crew zusammenstellen. Ja, ja, bla, bla, bla. Ich schau offensichtlich so aus. Wann ich den zusammengestellt hab, weiß ich net. Ich hab einfach so ausgeschaut, das war schon so. So, Segel setzen. Das tät ma die Neuzeit-Grafik. So, ich hör nix. Das war echt schade, wenn ich nix hör. Ja, ohne Sound spiel ich net. Wo haben wir denn? Jetzt wart einmal ab. Jetzt wart einmal ab. Lasst ma mal. Birger 86, bester Name. Ja, ich hab nirgendswo die Möglichkeit gehabt, meinen Namen da einzugeben. Ich hab einfach so geheißen, oder was weiß ich denn? Ihr hört schon a Musik, ich hör gar nix. Das ist ja voll behindert. Wart einmal. Wart einmal. Da müssen wir was testen. Da müssen wir was testen. Achtung. Hansel, welcome to the squad, Bussi aufs Nussi. Kommt der Ton da raus? Da kommt auch net raus. Ich war. Ihr habt schon einen Ton, ich hab keinen Ton. Was soll ich jetzt da machen? Was soll ich, ich bin überfordert, aber schau, wie schön das ausschaut. Ich bin jetzt schon bei. Man hört ein Feuer brutzeln. Ich hör einen Scheißdreck. Ich hör einen Scheißdreck mit dem Ding! Gerade kein, ich weiß nicht, was da schon wieder. Mein Gott, kaum klangst einmal. Ich flipp aus. Mit dem das Spiel ohne Ton gekauft. Ja, lustig ist ja, wenn ich das Spiel starte, dann hör ich einen Ton. Und dann hört er mittendrin auf. Kannst doch einstellen, ob Lautsprecher et cetera. Ja, ich hab ja am Anfang, das probieren wir jetzt nochmal schnell. Und ansonsten steckt ma das Headset an. Hilft eh nicht. Mein Gott, ey, ich hab's extra noch ausprobiert und nix geht. Lautsprecher, Kopfhörer, Lautsprecher, das ist ja bloß, wie der Ton abgemischt wird. Soundeffekt selber machen. Bling, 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 bling. Ich brauch einen Ton, Leute, das hilft uns alles nix. Das hilft uns alles nix. Ich hoff, ich kann jetzt on the fly umstellen, weil sonst wird's echt ärgerlich. Sonst wird's echt ärgerlich. Jetzt machen wir mal so, Rode USB. Einstellungen, Audio, Kopfhörer, Rode USB. Test, Test. So, dann brauchen wir das. Weg mit dem Schund. Frau, kannst dei scheiß Grafik gleich wieder nehmen? Weg mit dem Schund. Hab ich da jetzt einen Ton? Hab ich da jetzt einen Ton? Ich hör mich auf alle Fälle selber, das ist schon mal ein Fortschritt. Ihr hört's mich auch noch, das weiß ich. Wenn ich jetzt Musik anschalte. Ah, wenn das nicht passt, dann weiß ich's auch nicht. Kinder, Kinder, Kinder. So, dann müssen wir wohl oder übel so machen. Ja? Hat immer noch genügend Piratenflair, da die Song. Wart, machen wir so. Ja, das klangt, oder? Ja? Klangt! Brudi! Wenn das nicht klangt, dann weiß ich's auch nicht. So, Maul halten jetzt. Wie, jetzt geht wieder kein Ton nicht, dann scheiß ich mein PC ein! So. Check Extrem Birger. Taugt, fallt nicht auf. Nein, fallt nicht auf. Fallt einem nicht auf. Schau, ich fallt einem nicht auf. Ein bissl Torf hier kehren, damit, ja, Gamer Pirat. Arr! So, das pressen wir einfach ein bissl auf. So, also ich hör was, hört ihr was? Ey, da schauen wir richtig gut aus, schau. Hi. Manninger, vergelt's Gott für dein Euro. Birger Asermüll, Piraten, Roleplay, Hashtag Servus. Merci dir. So, kann man jetzt einmal anfangen? Kruzifix, ich mag jetzt endlich spielen. Ihr hört's was, das wollt ich hören. Da schau hi. Ha, ihr hört's was, das wollt ich hören. Trinken wir noch mal was vom Krügel, damit nichts passiert. Ja, das haben wir jetzt schon 40 Mal gesehen, hau ab jetzt. So, spielen, Piratenleben, Schaluppe, Crew zusammenstellen, Start. Hansel, Bussi Nussi! 11 Monate hommer schon Mitgliedschaft. Hashtag Birger bester Mann. Hansel, was du schon dagelassen hast, hab ich natürlich registriert. 40.000 Bussi aufs Nussi im Full Homo mit Anlauf. Bussi aufs Nussi, Hansel, merci dir. Segel setzen! Los jetzt! Los! Los! Ha! Wir müssen schon seit 10 Minuten spielen. Eigentlich, ja. Aber wie immer gibt's technische Probleme. Entschuldigung, ich habe ein technisches Problem. Mein Ton hat nicht das getan, was er hätte tun sollen. So, aber jetzt hab ich en Sound. Des mag ich. Des mag ich, wenn ich en Sound hab. Schau dir des an. Schau dir des an, Alter. Wahrscheinlich claimt jetzt bereits Disney meinen Stream. Dät mich net wundern. Das dät mich überhaupt nicht wundern, Alter. So, endlich hammer da! Verfickte Kacke! Was? Tatenfortschritt? Besuche die Außenposten. Was für scheiß Außenposten? Drei von sieben. Ich hab überhaupt keinen scheiß Außenposten jemals besucht. Ich bin da gestanden, hab mich im Kreis gedreht und hab wieder ausgemacht. Durch mei Tab. Ich bin da, hab ich das schon mal gespielt? Ich hab keine Ahnung. Ich hab's mir doch erst gekauft vorgestern oder so. Ich versteh die Frage nicht. Das Einzige, was ich weiß, wir müssen mit der Alten da schmatzen. Mit der Alten. Hört jetzt einmal auf da. Xenomorph, merci für den Zwickel. Bussi Nussi. So, R. Sprich mit der Schiffsbrüchigen. Die schaut ein bissel angekokelt aus. Schau mal hier, schau mal die in die Zähne, wo duckt man sich? C. Na, kann man sich überhaupt ducken in dem Spiel? Kann man sich nicht ducken in dem Spiel, oder was? What? Wo? Warum kann man sich da nicht ducken? Weiß ich nicht. Kann man springen? Ja, kann man. R, sprich mit der Schiffbrüchigen. Die schaut ein bissel aus wie von, nicht der Mötley Crüe, hätt ich jetzt fast gesagt. Sondern vom Davy Jones. This world, it is a changing thing. Who the fuck does speak like this? I don't understand any shit of your... So viele Schiffe, so viele Leben. Ich sehe sie kommen und gehen und sie ignorieren mich. Niemand sieht einen Schiffsbrüchigen. Du bist anders. Du siehst das Lager, du siehst die hübschen Flammen, bald siehst du noch viel mehr. Ich suche nur jene, die die Wahrheit suchen, jene, die sich dem Sturm entgegenstemmen und das Piratenleben verteidigen. Meine Bücher beleuchten diese Wahrheit. Wenn du bereit bist, schare eine Crew um dich und kehre zu ihnen zurück. Go. Your destiny is not here. Okay. Alles, was ich weiß, ist, ich mag da mal reinschauen. Da kann man nicht reinschauen. Ich weiß aber, dass man diese Kapitel da startet. Hab ich in einem anderen Stream gesehen. Mehr hab ich nicht gesehen. Versprochen. So, und zwar geht's da offensichtlich los. Ein Piratenleben. Da geht's dann weiter. Die versunkene Pearl. Black Pearl. Und dann geht's da weiter. Captains der Verdammten. Und dann geht's da, Kapitel 4, Dunkle Brüder. Wen hammer da? Franzau! Merci für deinen Drilling, Alter. Kauf dir mal eine halbe. Moi. Merci dir. Bussi Nussi. Ich hab keine Ahnung, was danach passiert. Für Seemannsgarn stimmen. Und jetzt halt Birger 86. Bester Name ever. Spürst du das? Ein düsterer Wind. The ill wind blowing from beyond the horizon. These wild waters, them call to me. They've seen much to chill the blood. A deep hunger, a heart of fire. But them always promise the freedom of the sea. Now, though, a new danger is coming on the tides. Already it changed this world to its liking. And if what it wants can't be found, it will take everything. Want to know its name? Der Schiffbrüchige ist mir auch schon aufgefallen, ja. Willst du ihren Namen erfahren? Ich sag da jetzt nix, tut sich leichter beim Mitlesen. Okay? The one who brought this ruin lie in iron below the feet of the ferryman, trapped for all forever in the sea of the damned. Nobody but its captain may tread below the deck of that ship. That means to learn the truth with your own eyes, you'll have to stow away. But if the ferryman, him catch you, your destiny might Da ist der Fährmann! Ich bin der Birger, mächtiger Pirat. Stopp, Birger 86, mächtiger Pirat. Then listen close. All you think you know about your life and death is only the beginning. Muss ich mir das anschauen? With your heart still beating, you will see those cursed shores with new eyes. When you raise up the flame Wo ist die Seelenflamme? All I can do is show you the way. Was, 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 was? Der Bruder stinkt, sagt. Sie hat ein Glas voll Dreck! Ist es ein Glas voll Dreck? Bitte sag mir, das ist ein Glas voll Dreck. Gib mir ein Glas voll Dreck. Ich hab ein Glas voll Dreck! Ja, es gibt viele Gläser mit Dreck, aber das hier ist meins. Jetzt is leer. Was tut denn die Alte jetzt da? Okay. Da, Alter, zünd mich nicht an. Oh, ich steh die ganze Zeit schon im Feuer drin. Entschuldigung. Die redt mit Calypso. Das ist richtig, hab ich mir auch schon gedacht. Die sind, glaub ich, auch die original englischen Sprecher im Übrigen. Außer beim Johnny Depp. Das erinnert mich ein bissel an Gandalf. I traveled to another world. Oh, ich werde in eine andere Welt reisen. Will do the same. Der Johnny Depp war da, der ist ja nicht mehr bei Disney, oder? If you read them right, them whisper what has been and what is yet to be. Whispers to help you save a pirate. Warum schluckt denn eigentlich mein Mikrofon die ganze Zeit aus? Was hört's denn hier? Now make sail. The door is open. The prisoner is waiting. And our time is trickling away. War's das jetzt? War das jetzt die Ansage? Haben wir jetzt bald einmal fertig, ja? Seemannsgarn erhalten. Wo? Seemannsgarn, wo? Piratenlogbuch. Dein Weg zur Piratenlegende und darüber hinaus. Season 3, nein, nicht Season 3. Ich mag, was? Missionen. Seefahrten. Seemannsgarn. Setze die Segel zu großen Abenteuern und entdecke uralte Legenden und Piratengeschichten. Du hast keine Checkpoints für Seemannsgarn. Ich hab doch grad Seemannsgarn erhalten. Wo ist Seemannsgarn? Wo ist mein Schiff? Holeck, was ist denn das da hinten? Holeck, was ist das? Da müssen wir reinfahren, oder? Holeck, ich muss ein Boot. Gib mir das Boot. Gib mir ein Boot. Wo ist mein Boot? Da ist mein Boot. Was ist das? Ausrüstungstruhe. Oh, schau hier, was ich alles hab. Seefahrer-Sprachrohr. Ein Seefahrerkrug, den mag ich. Hab ich den schon? Ach, das grüne Zeug hab ich wahrscheinlich schon. Was ist das da? Schaufel des lausigen Sammlers. Wenn du ein paar erbärmlichen Piraten ein Almosen abluchst, bekommst du von uns diese Schaufel aus sechskarätigem Gold. Ich hab noch keinem Menschen jemals irgendwas abgeluchst. Seefahrerschaufel. Die hier ist perfekt, wenn du von einer Schaufel nicht mehr verlangst, als dass sie Erde bewegt. Am besten, wenn niemand zusieht. Sehr schön. Was haben wir da? Mike, merci für den Fünfer. Hab Trippel, gibt's wenigstens ein 4000 km/h Schiff, wenn schon kein Gickel da ist. Wir werden sehen, oder? Merci für den Fünfer. Franz, auch merci für den Drilling. So, jetzt pass auf, weiter. Wo ist denn überhaupt mein Inventar? Hab ich sowas wie Inventar? Ah, da schon. Was haben wir da? Ein Kompass. Ah, bring me the horizon. Was haben wir noch? Uh, ein Seefahrerrohr. Kann man da. Schau, wie gut das Wasser ausschaut. Ah, ist schon fesch. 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 Aber ich glaub, wir müssen da in diese kleine Karre reinfahren. Das glaub ich. In die kleine Karre. Was haben wir da? Ein Licht. Oh, ein Licht. Oh, das kann man außen reinmachen. Okay. Was haben wir noch? Was haben wir noch? E, Wurfgegenstände. Hab ich nicht. F, Meer. Oh, ah, ja, was ist das? Banjo. Kann ich Banjo spielen? Gut. Ich hab schon gesehen, da gibt's noch viel mehr. Da gibt's noch viel mehr. Was ist das? Es hat wahrscheinlich absolut keinen Sinn, aber es ist absolut geil. Ist ja voll. Oh. I'm a simple man. I see a gut, I go fish. Warte, bis ein Fisch anbeißt. Okay. Das soll mir eigentlich ein riesengroßes Abenteuer bestehen, aber Fischen ist auch toll. Wo seh ich denn das, ob ein Fisch anbeißt? Dann springt dann das Ding da unten, oder was? Da, neben mir. Ich hab keine Ahnung. Wir werden sehen. Schauen wir uns das mal in Sekunden noch an. Oh, ein Kompass, der nicht nach Norden zeigt. Ja, stimmt. Fischi wo? Fischi wo? Leck mir am Arsch. Oh, da war einer. Ich seh ihn, da vorne schwimmt er. Beiß eini. Komm, beiß eini. Beiß eini jetzt. Ja! Okay, da ist dann wahrscheinlich abgehaut. Leck mir am Arsch! Quetschen soll ich spielen, hat's geheißen. Haben diese Instrumente ja irgendeinen Sinn, außer der Unterhaltung zu dienen? Falls die einen Sinn haben, dann mag ich nimmer. Könnt ma den ganzen Tag hören. Super awesome. Da ist a Loater. Bin ich schon mal. Ah! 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 Oh, das ist schön. Ich kann ma da nicht raufgraben, oder was? Oder muss ma doch. Ah, da muss ma. F. Press F for Leiter verwenden. Okay, was haben wir da? Steuerrad, was haben wir da? Ein Kompass haben wir da. Da haben wir Kanonen, wie kann ma die benutzen? Kanone benutzen. Peng! Okay. Muss ich wahrscheinlich erst a Kugel herstellen. Da gibt's a Handkanone, schön. Da ist a Harpune. Da steht einer. Oh. Alter, das ist voll lustig. Gib mir das. Was haben wir da sonst noch? Was ist das? Kanonenkugelfass öffnen. Ach, das ist beschränkt, oder? Boah, Alter, wie geil ist denn das? Donnerbombe erzeugt eine schmerzhafte Schockwelle, die Piraten das Fliegen lehrt. Funktioniert auch bei Schiffen. Ich mag jetzt, das ist mir wurscht, ich mag jetzt a Kanonenkugel abschießen. Ich mag jetzt mit der Kanone schießen, ob dir das gefällt oder nicht. Okay, Kanonenkugel laden. Kanone benutzen. Alter, das kann ich mir absolut geil vorstellen, wenn du da mit drei Freunden unterwegs bist und jeder was anderes tun muss. Ich glaub, das ist saulustig. Wir kommen da wieder weg. Auf F, okay. Was haben wir da? Bayern Sandler, merci für den Zwickel. Du kannst in dem Spiel auch absolut behindert saufen. Oh, stimmt, behindert saufen. Wir haben doch einen Krug. Wo ist der Krug? Da ist der Krug! Gib mir den Krug! Ei! Okay, passt. So. Was haben wir da? Glocke läuten. Alter, ich wackel umeinander. Alter, best game ever! So, jetzt pass auf. Ich tu überhaupt nichts. Freihändig! Ich hab mich grad von oben bis unten vollgesaut. Ja, Piratenleben ist nicht einfach. Schau hin. Und jetzt halt, Alter, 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 ich tu überhaupt nichts. Das bin nicht ich. Oh, der Greenscreen schon wieder. Das ist ja gar nicht der Greenscreen. Was ist das? Ach, das ist mein Pip. Alter, sag mal, wie wackeln der umeinander? Alter! Was zur Hölle? Ich kenn mich nimmer aus! Ich kenn mich nimmer, ich kenn mich nimmer aus! Schieß einmal, schieß einmal mit dem, halt mich an die Kanone! Ja, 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 schieß einmal in den roten Tornado da hinten. Tu mir, tu mir den alten, jetzt lass mich da, peng. Oh, ich kann nicht mehr. So. Jetzt spiel ein Instrument. Instrument spielen? Was war denn das Schönste? Das war das Schönste. Super awesome, gefällt mir super gut. Gefällt mir super gut. Was haben wir da? Oh, a Map. Hashtag Map. Ab in den Chat. Opa, merci für deine 1,50. Oh Gott, da kommst von der Hocken um, wo siehst, der Captain Blepp Bierbauch. Oh yeah. Merci dir. Manninger, merci. Sauf die Folge, ja, hab ich schon gesehen. Merci dir. So, Schatzkarte, was haben wir da? Kartentisch benutzen. Kartentisch benutzen und dann, oh, das ist cool gemacht. Cool gemacht, gefällt mir. So, aber wir müssen, glaub ich, oh, was haben wir da? Für Abbruch des Seemannsgarns stimmen. Achso, das ist wahrscheinlich, wenn man in einer Crew ist und wenn man mehrere Leute ist, dass man da abstimmen kann, was man tut und so. Ja, das ist ja auch in Ordnung. Oh, oh ja, gehen wir in den Adlerhorst. Oder wie nennt man das da oben? Keine Ahnung. Map! Adlerhorst! Mein Adlerhorst! Oh. Döp, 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 döp. Döp, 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 döp. Döp, döp, döp. So, jetzt pass auf. Oh, was? Schiffsflaggenkiste öffnen. Brudi! Ja, die nemme mer. Das is a gute. Tat abgeschlossen. Klettere auf ein Krähennest heißt's, net Adlerhorst. Oh, das Adlerhorst war was anderes. Oh. Hat keiner gesehen. Was? Wer? Ich? Nein! Heut is Koppen das erste Mal im Stream erlaubt. Ja, Piraten leben und stuff. So, kann man da einfach runterspringen, ohne dass man stirbt? Gibt's Fallschaden? Achtung, Test Nummer 1, gibt's Fallschaden? Ja, gibt's. Was is das? Oh, das is der Anker. Ankerlichten. Okay. Also ich werd jetzt da mal piratig vorgehen und zwar Phase 1. Ankerlichten. Das heißt, wenn der Pfosten da in der Mitte nach oben zeigt, dann is der Anker quasi in der Höhe. Okay. I see. Oh, was heißt der goldene Rahmen? Dass er rum is. Okay. Und jetzt gondelt man mir da irgend... Was? Segellänge einstellen. Ja, nochmal. Wie? Wie? Oh, oh, oh. Voll. Ah, da haben so Windstreifen. Seht ihr das? Seht ihr das im Stream? Ich hoffe schon, dass ich. Raoul, merci für den Euro. Geh mal vorne an die Kanone. Wo ist vorne an die Kanone? Oh, mir gondeln mer schon! Mir gondeln schon! Ich muss lenken, Alter! Ich muss lenken! Warte mal. Segel mit. Ich muss lenken. Alter, wie geil ist denn das gemacht, bitte? Alter, wie geil! Und dann kann man da Multiplayer-Seeschlachten so abmachen, oder wie? Das ist ja nur noch geil. Wieso kommen wir da erst jetzt rein? Müssen wir nach rechts? Na, Steuerbord! Steuerbord! Alter, schau dir mal das Wasser an, wie gut das Wasser ausschaut! Was zum verfickten Ding ist das, Alter? Jonas, merci für den Drilling. Wenn du mal Lust hast, dein Gillette-Jahresabo zu nutzen, schau dir mal das Video Tinder Zürich Eskalation an. Von Pumpkin Monkey an. Ich hoff, dass ich das nicht vergiss. Aber irgendwie, du darfst mich nicht so ablenken. Jonas, merci für den Drilling. Ich muss nach links. Ich muss links lenken. Ich bin ein schlechter Pirat. Ah, ich bin ein schlechter Pirat. Ah. Ja, wir müssen in das kleine Loch da rein. Ja? Das ist mit Sicherheit die Seelenflamme. So, jetzt sehen wir gleich mal wieder. Wo seh ich denn überhaupt, wie ich lenk? Sieht man das vielleicht wenigstens irgendwo? Oder muss man das einfach... Alter, das ist schon ganz schön geil gemacht, muss ich sagen. Schau, das Wasser vorn auf Deck. Ah, ein bissel wieder rechts. Wo seh ich, ob wir grad haben oder nicht? Das wär vielleicht schon nicht schlecht, wenn das irgendwo angezeigt werden tät. Aber wir, ach, das ist der goldene. Der goldene Hebel ist. Ah! Da war ein riesengroßer Haifisch! What the fuck is this? Einlenken! Einlenken! Abflug! Oder mit der Kanone schießen! Ich schieß mit der Kanone ins Maul! Ich schieß mit der Kanone ins Maul! What? Ah! Kehrt der da hin? Alter, wo haben wir jetzt? Alter, wo haben wir jetzt? Brudi. Jetzt haben wir ja wirklich, Alter. Dead men tell no tales. Shiver me timbers. Beim Klabautermann. Chat, the Cat, schönen Abend wünsch ich euch. Merci dir, Bussi aufs Nussi. Schmuck und Münzen, Schmuck und Münzen. Schmuck und Münzen, Schmuck und Münzen. Was tut jetzt der da? Der ist ja abhauen. Ich weiß nicht, wo ich hin. Tu mir lieber da, lieber mal überall, tu mir da überall lieber Kanonenkugel rein. Sicher ist sicher. So. Tu mir lieber beladen rein. Beladen, beladen, beladen. Ja, so. Das ist mal sicher, ist mal sicher. Oh. Oh, schau hin. Schau, so eine Schaluppe ist eigentlich schon ganz geil. Das sind die Toten, die quasi grad gestorben sind und ins andere Dingsbums düdeln, was das ist. Wer hat die Filme nicht gesehen? Ist irgendjemand da, der die Fluch der Karibik-Filme zumindest 1 bis 3 nicht gesehen hat? Falls ja, what the fuck are you doing with your life? Die Frage ist, was ich jetzt mit denen da tue. Vielleicht sollte man da mal reingondeln. Warte mal. Kann ich jetzt da nicht? Wieso kann ich da nicht? Was ist denn die? Hallo? Ich weiß nicht, was passiert. Laterne? Ah, mach's Licht aus. Das ist immer gut. Sieht uns keiner. Sieht uns keiner. Mach's Licht aus. Ye come seeking adventure and salty old pirates, eh? Sure, you've come to the proper place. But keep a weather eye open, mates, and hold on tight with both hands, if you please. There be squalls ahead, and Davy Jones waiting for them. What Davy Jones. Ich bin der Biergarten, mächtiger Pirat! Und hab offensichtlich grad e Geisterkugel irgendwo hingeschossen. Bruckner Sepp, merci dir. Allzeit gute Fahrt und immer eine Handbreit Wasser unterm Kiel. Grüß aus Österreich, grüß nach Österreich aus. Alter, wo hammer mir da? Was genau? Ich weiß nicht so genau, was ich da tun muss. Mir müssen die nächste Karre einfahren, offensichtlich. Mach mal lieber wieder das Licht an. Ich fürcht mich in der Finstern. Mach lieber das Licht an. Mach das Licht an. Mir fahren einfach gradaus. Ist jetzt da irgendwas, was passiert, oder? Oh, jetzt passiert was. Ich tu nix. Schuhcreme Sepp, merci für dein Zwickel. Herr Kulzer, die hab ich übersehen. Du kannst das Segel mit dem Wind ausrichten. Hab ich mir schon gedacht, deswegen auch diese Windlinien. Dann geht das Boot schneller. Und du kannst bei Full Speed einlenken und einen Anker runterlassen, dann machst du Drift voll um die Kurven, so wie sie es im Film auch machen. Absolut geil. Merci für den Tipp, merci. Werd ich allein net auf drei kriegen, aber ist ja wurscht. So, Leit, a Ruh is. Schuhcreme Sepp, merci. Huber, merci für deinen Drilling. Christi, du geile Sau. Mir dän grad sauber saufen und dir zuschauen, du alter Fischer. Schau ich aus wie ein Fischer? Meinst du, dass ich mich gefühlt 8 Stunden lang behandeln hab lassen, damit ich halt ausschau wie ein Fischer? Grüß zurück, Huber, merci für den Drilling. Bussi aufs Nussi. Oh, ich fahr da straight. Ich fahr da straight. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Tu mich bremsen, Alter. Weiß nicht. Fahr mich, tu mich bremsen, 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 wo ist denn Segel? Segel, Segel einholen. Segel. Mach mich Halbmast, Alter. Mach mich Halbmast. Ich weiß gar nicht, wo mir überhaupt hin müssen. Wo, da an die Küste, oder was? Ich weiß nicht, was ich tun muss. Ich weiß nicht, was ich tun muss. Mach die Segel weg! Mach die Segel weg! Mach die Segel weg! Müssen stehen bleiben! Bleib stehen! So, Segel auf, Segel auf. Okay, jetzt pass auf. Jetzt müssen wir schauen, was wir überhaupt da Missionen. Wo, wo? Anker. Nur Anker? Ich bin schon stehen geblieben, aber ich check nicht so ganz, wo wir hin müssen. Wo müssen wir hin? Wir drehen uns im Kreis, oder? Warum drehen wir uns im Kreis? Geht das auch? Ich hab keine Ahnung. Keine Ahnung. Tun wir wieder da rumlenken, so. You spin my hair right round, right round. Und dann müssen wir mal in den Krähenhorst, Krähennest, Krähenhorst. Meine Krähe heißt Horst. Wenn der Krähe horst, horst, horst der Krähenhorst. Ha! Ja, ich kann hier nichts erkennen, aber da ist so eine Art Strand, so ein bisschen. Vielleicht mal auf die Map schauen. Vielleicht, oh, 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 Fallschaden, Fallschaden vergessen, Entschuldigung. Wir haben schon nicht gleich sterben. So, die Map her. Die Map ist leer. Was ist da? Was ist da? Scharfschützengewehr. Brudi. Brauch ich nicht. Brauch kein Scharfschützengewehr. Müssen wir irgendwo hinfinden, wo wir, sollen wir da mal an Land gehen? Oder was tun wir? So, warte mal. Müssen wir laufen? Pass auf, jetzt gehen wir da mal an Land. Jetzt tun wir da mal den Segel ablassen. So. Dann, hoppala. Hört jetzt auf mit der Donaterei, Fixletten! Mister Killer, merci für den Euro! Wo ist denn der Solarium Jack Sparrow? Ich vermiss en Steckdosen. Ja, das weiß ich ehrlich gesagt auch nicht so genau. Wir gehen jetzt mal da vorne an Land und kurz davor tue ich mir einen Anker einhauen. So, rechts rum. Steuerbord! Steuerbord! Steuerbord ist rechts, oder? Und Backbord ist links, glaub ich. Wir brauchen einen Anker. Ja, ich hab euch schon verstanden, aber ich möcht nicht da am Ufer ankern. Näher am Ufer. Da vorn, da gradaus viere. Näher ans Ufer. Also fahren wir auf Grund. Ja, das soll dann der Zukunfts-Captain Faulsack entscheiden. So, da jetzt ein bisschen viere, ein bisschen links. Ja, wird ihm schon, wird ihm schon. Jetzt pass auf. Jetzt gib ihm, gib ihm. Das ist gradaus, oder? Der goldene, nein, ist nicht gradaus. Das ist überhaupt nicht gradaus, Birger. Was bist denn du? Bist du besoffen? Bist du randvoll, Alter? Jetzt tu mal rechts, rechts, rechts. Komm, rechts. So, dann machen wir da mal die Segel weg. Und langsam, langsam drauf zusteuern. Ja, ich seh schon, da vorn ist ein Gerippe oder irgend sowas. Und Schifferlzeug. Das klang da jetzt. Jetzt tun wir noch ein bisschen gradaus gucken. Ja, ein bisschen rechts, ja, gradaus. Und jetzt einen Anker hab ich. Geht der dann von allein ganz runter, oder wie? Ja. Offensichtlich schon. Ah ja, hat schon so einen Hugel gemacht, passt. Schön zum Wissen, dass das dann instant stehen bleibt. So, dann würd ich sagen, springen wir und schwimmen. Spring, schwimm! Oh, das ist aber ganz schön finster, Alter. Oh, das ist wirklich ganz schön finster, Alter. Das gefällt mir gar nicht. Außer da, ich hab Wild Subnautica Flashbacks. Da hätt ma schun weiter fahren kennen. Schau dir mal so, da is er 8 Kilometer tief. Aber das passt schun. Ein bissl schwimmen schadt net. Ein bissl fit bleiben. Schmidi, merci für den Euro. Dear Captain, sorry für die Verspätung. Arr, kein Problem. So, da vorn muss irgendwas geben. Schau dir das an. Da muss irgendwas geben. Also gibt's eigentlich auch so eine Map, wenn man unterwegs ist? Nicht, gell? Oh. Music intensifies. Tu mir lieber einen Speer, hätt ich schon fast gesagt. Tu mir lieber einen Säbel raus. Gibt's da überhaupt was? Oder müssen wir die Insel umsegeln? Third Person, gibt's da Third Person? Wollt's denn, ich weiß ehrlich gesagt. Oh, wir haben tatsächlich was gefunden, schön. Oh. Was bist du für einer? Schaust aber nicht nett aus. Lass mal schauen, was ich da. Oh. Oh. Peng, peng. Kann man doch sicher lighten, oder? Bling! Bling! Okay, gehen wir mal rein. Oh, da haben wir etwas drin, also. Oh, jetzt wird schon spannend. Zwar keine Ahnung, wo wir da sind, was wir da werden, aber. Burn bright, accursed light. The palm tales of old and ill deeds long past. Schwinge deine Laterne hoch, um die Flamme aufzunehmen. Okay. That was easy. Schwing! Ah, mit rechten. Ah, okay, okay, okay. Seelenflamme entdeckt. That was easy. Und jetzt? Was ist denn mit denen da? Stehen die auf und hauen mich? Da hat die Doc so verschrien. Und jetzt? Zum Anzünden. Spooky. Schön, er ist auf alle Fälle, hat einen schönen Tod gehabt. Er lacht. Naja, hab schon verstanden. Hab schon verstanden, das sind so kleine Rätsel. Dead men tell no tales. Dead men tell no tales. Das ist übrigens der Filmtitel von Teil 5. Der wieder weit besser ist als der Vierer. Muss man ihm lassen. Nicht super gut, aber man kann ihn anschauen. Heißt bei uns Salazars Rache. Oh, schön. Das hat so ein bissel ein Monkey Island Flair. Gefällt mir gut. Zünd mal alles an. Oh, der hat den Säbel. Kann ich den Säbel haben? Ich mag den Säbel. Vogel! Hat nicht geholfen. Hab ich bloß fünf Kugeln. Sollte man vielleicht nicht weit in der Geschichte umeinander rotzen. Ja, was haben wir da? Da müssen wir doch wieder irgendeinen Scheiß anzünden, oder? Da mit Laterne. Laterne? Ist da immer noch die Seelenflamme drin, ja. Nicht? Die Musi ist mir zu fröhlich, das sag ich. Was haben wir da? Oh, da geht's weiter, ne? Gibt's da. Ah ja. Wieder Laterne anzünden. Vor allem, was mir im ersten Moment, ja, wenn ich jetzt noch mal ein kurzes Startfazit abgeben muss, mir gefällt die Grafik. Das ist einmal das erste Mal irgendwie Comic-Grafik, die. Na, kann man da was anzünden? Ja. Müssen wir wahrscheinlich noch so eine Laterne finden, nehme ich an. Laterne? Hallo Laterne, hast du Laterne? Na, du schaust nicht aus, als hättest du Laterne. Hast du Laterne? Du hast eine Laterne, schau her. Skelett anziehen. Dead men tell no tales. Geistig. Besoffene Us, merci für deinen Zwickel. Dere Birger nochmal aus dem YBBs in Niederösterreich, Hashtag Depp von Dosen. Heit aber Grog und Rum. Grog und Rum, Grog und Rum, Grog, Grog, Grog. Was, die haben Loot? Wo, die haben Loot? Stimmt, ja, die haben einen Piraten-Loot gehabt. If ye be brave enough to proceed, the curse of Dead Man's Grotto awaits. Dead Man's Grotto. Oh, da unten gibt's was, ich hab's genau gesehen. Da ist ein Geisterpirat. Geisterpirat. Der LeChuck. Nein, der ist zu dünn für den LeChuck. Ha! Arr! Komm ich da rauf irgendwie? Komm ich da rauf? Komm ich da rauf? Ja, ich muss da rein. Seid überall Dote. Oh, da is wieder was. Na, gibt's da so was wie Loot oder keine Ahnung? Oh, da is schon was. Das is e Schatzkiste. Die schauen wir uns an. Schatzkiste. Was is da? Ah, is nix drin. Schade. Schade. Moment, jetzt muss ich ganz kurz außertappen, weil ich was vergessen hab. So. Besser, besser, flüssiger. Oh, was is jetzt? Hab ich jetzt Speer kaputt gemacht? Nein, aber nicht. Schmiedi! Der Captain sagt, nein, ich mein, ich hab den Schmiedi übersehen. Yo ho, yo ho, Piraten haben's gut. Wenn das hier ein Traum wäre, gäb's Rum. Oh, schee. Hey, der Speer mit! Brudi, der Speer mit! Ja, hab schon mit bessere Leit zusammengespielt. Hopp! Wo müssen wir hin? So, weiter wahrscheinlich. Dead men tell no tales. Wie is jetzt besser? Was is denn da? Die saufen den ganzen Tag bloß. Pirat sei is das Beste! Was is eigentlich mit meinem Schnierl da? Das muss ich da vorne runterhängen, damit das schön passt. So. So, passt. TKSH, merci für den Zwickel, der Birger, wann kommt das nächste How-To? Weiß ich noch nicht. Frühestens nach dem 1. August. Und dann is erstmal Sommerpause. Vorher mach ich keine Videos. Gestern is mir das erste Video gesperrt worden durch einen Upload-Filter auf Facebook. War How to Pulled Pork. So viel dazu. Deswegen möcht ich gern aussitzen, was nach dem 1. August passiert, wenn der Upload-Filter da is. So, weiter geht's. Jetzt machen wir mal ein paar Meter da. Um die ersten 10 Minuten wieder einzuholen. Oh, was haben wir da? Benötigt einen Griff. Wir brauchen einen Griff. Wo ist der Griff? Sicher, wenn ich da springe. Ah! Au, wieso hab ich jetzt so viel Fallschaden gekriegt? Wo ist der Griff? Irgendjemand von euch hat einen Griff. Du hast einen Griff. Das ist doch ein Griff da. Was ist denn das dann? Was ist denn das überhaupt? Griff, gib mir, ich nehm einfach dein Einmalsgriff. Hey, du, hallo. Wo ist der Griff? Irgendwo muss ein Griff sein. Wo ist der Griff? Hinterm Wasserfall wahrscheinlich. Ja, das ist ein guter Tipp, Herr Billinger. Das ist ein guter Tipp. Das ist wirklich ein guter Tipp. Schau hin. Da ist wirklich was hinterm Wasserfall. Da, schau. Haha, Rudergriff. Oh. Rudergriff entdeckt. Guter Tipp, Herr Billinger. Kriegst 11 von 10. Sehr guter Tipp. Und irgendeine koreanische Firma hat übrigens mein, also ist ja egal, Facebook hat mein Video gesperrt. Und ja. F, Hebel benutzen. Harr. No fear have ye of evil curses, says you. Properly warned ye be, says I. Verflucht worden, weil sie einen Schatz ausgegraben haben. Who knows when that evil curse will strike the greedy beholders of this bewitched treasure? Ah, ich komm nimmer raus aus dem Loch. Wie kommt man da wieder raus? Wo kommt man raus? How to Pulled Pork wurde auf Facebook gesperrt. Ich mach das normalerweise immer so, dass ich zuerst einen YouTube-Link post, wenn Video-Release ist. Und eine Woche oder zwei später lade ich dann die Datei, also die Videodatei selber auf Facebook auf. Das mach ich schon immer so. Und gestern? Ja, gestern am Sonntag ist das erste Mal ein Video vorm Upload gesperrt worden und der Ton kaputt gemacht worden und so weiter. Total behindert. Und da mach ich keine Videos mehr, sag ich euch ganz ehrlich. Ich bin doch nicht behindert. Wenn das auf YouTube dann auch irgendwann mal so ist. So, weiter geht's. Ich merk schon, es ist so ein bissel ein Tutorial, ja, was man tun kann, wie man laufen kann und so. Aber für das haben wir schon viel genug Computerspiele gespielt, dass wir da ein bissel umeinander springen können. So, was haben wir da? Was haben wir da? Laterne benötigt. Gib mir die Laterne. Angezündet. Okay, das ist eine Hängebrücke. Sit closer together and keep your ruddy hands inboard. That be the best way to repel boarders. And mark well my words, matey. Wegen em koreanischen Defiliermarsch. Spring ich richtig? Oh, Anker lichten. Was für ein Anker? Ach, das ist der Anker für das Ding. Okay. Oder Hängebrücke ein Anker? Ich weiß ja nicht. Ich weiß ja nicht. So, was haben wir da? Flaschenzug benutzen. Ja, versteh schon. Möchtest wetten, dass das in Time runnergeht? Easy. Ne? Bin Pro-Pirat. Schmaler Grat zwischen Popo-Pirat und Pro-Pirat. Pirat, Rat, Pri. Rat, Pri. So, was haben wir da? Wieder so ein Ding. Ja, da überall so Laternendinger. Brauchen wir offensichtlich noch eine Laterne. Muss noch eine Laterne irgendwo sein. Wo ist noch eine Laterne? Wo ist die zweite Laterne? Wo ist die zweite Laterne? Ich weiß genau, dass da irgendwo eine zweite Laterne sein muss. Also die buddeln da jetzt vier, oder wie? Und dann? Bodel, Bodel, McBodel. Stehen jetzt die da von jetzt da in den Steg ein? Na, sie steigen aus, was tun sie? Dass sie dann in Luft auflösen. Ja, toll. Dead men tell no tales. Psst. Mister Xeno, hauen Sie einen rein, ich habe die. Das war leicht. Ein Paddel. Ich brauch mehr Paddel. Haben wir jetzt einen Schatz entdeckt? The truth lies before you. In this place, dead men'll always have tales to tell. Ja, Spiel durchgespielt, oder? Und jetzt? Schatzkiste. Können wir da eine Schatzkiste aufmachen? Es ist ein bisschen so, es ist ein bisschen fadenlos. Ich bin mir nicht so ganz sicher, was wir da genau tun, um ehrlich zu sein. Aber irgendwie müssten wir offensichtlich da oben auf. Oder, ja, da kann man auf, schau hin. Mister Niklas Ritter, schaut sehr nach einer Trap aus. It's a trap! Aber für das haben wir noch zu früh im Spiel, glaube ich. Das ist noch sehr tutorial-mäßig da. Also die Jump'n'Run-Aufgaben da. Was ja in Ordnung ist. Ja, muss ja nicht über das schwerste Spiel. Oh, was haben wir da? Eine Leiter. Da kann ich nicht umspringen, das riech ich bis daher. Das riech ich! Ich rieche! Auf die Karte. Tutorialig. Richtig. Neues Wort erfunden. Was haben wir da? Arsenal. Was nehmen wir da? Na. Donnerbüchse. Wer gibt mir die Donnerbüchse anstatt meiner Dings da? Schau mir die so, ja, Donnerbüchse, was geht denn da ab? Gib dir die Donnerbüchse, Alter. Was haben wir da? Ah. Easy. Easy. Perhaps he knows too much. He's seen the cursed treasure. You know where it be hidden. Now proceed at your own risk. Schreitet fort auf eigene Gefahr. Flaschenzug benutzen. These be the last friendly words you'll hear. You may not survive to pass this way again. Dead men tell no tales. Jump run. Jump run, Gott, easy. So, dann müssen wir wieder durchhauen. Zack. Easy. Easy. You know what time it is. Oh, das war aber kurzer Spaß. Was is okay? Der hätt schun e wenig länger geh kenne. Wollen mer net? Oh, jetzt wird's interessant. Oh, da hinten is e riesenfettes Piratenschiff. Siehst du's? Der Fortschritt des Seemannsgarns ist in deinem Missionsinventar gespeichert. Bahne die während des, was, was? Fortschritt des Seemannsgarns im Logbuch. Wo, da? Ein Piratengiebel. Kapitel 2 schon wieder. Die Geisterstadt von Sailor's Grave hält vielleicht den Schlüssel zum Erreichen der Fähre der Verdammten bereit. Belobigung freigeschaltet. Fremde Küste. Ich kenn mich doch net aus. Soll diese Seefahrt wirklich verworfen werden? Na, natürlich net. Piratenlogbuch. Ich sehe hier kein Logbuch. Also, leck mich am Arsch, weiter geht's. Tat abgeschlossen. Oh, da wo's blinkt, müssen mer hin. Was is da? Ah ja. Sachen anzünden. Hammer schun gelernt. Birger zockt auf Q und Missionen, hast e Buch zum Anschauen. Ich seh da kein Buch. Wo is da e Buch? Ich seh kein Buch. Ich kann kein Buch sehen. Oh, was jetzt? Geschichten der Toten. Jetzt bin ich aber gespannt. Das heißt doch über Dead Men Tell No Tales. Und irgendjemand hat gesagt, da is Loot drin. Da mir das hier? Is kein Loot drin. Kein Loot. Oh, schön, sehr liebevoll gestaltet, muss ich sagen. Schaut schön aus. Ich weiß bloß net so recht, was man da. Da hab ich was gefunden. Da kann man dran. Da kann man mit Sicherheit dran. Kann man da dran? Nein, da kann man net dran. Warum kann man da net dran? Versteh ich net. Q plus Leertaste. Hacker Neo B, Dankeschön. Ihr Gezeiten führt mich her, dorthin, wo des Piraten Traum auf ewig währen kann. Wie bladdelt man da weiter? Kann man da überhaupt weiter bladdeln? Egal, ich hab ne Donnerbüchse und ein Glas voll Dreck. Dankeschön an alle übrigens mit Q und Leertaste. Yo ho, yo ho, pirate's life for me. So, ich bin noch e bissel unschlüssig, wo mer hin müssen. So long since I saw me loot. Oh. Was is da? What I wouldn't give for a change of scenery. Wo is er denn? Is der da oben in dem Gefängnis drin? Was is da drin? Ich seh doch da was. Ich seh doch da zwei Skelette beim Schachspielen. It's a foul wind tonight. Wahrscheinlich muss ich mehr so Dinger anzünden, oder? Schätzungsweise. Was is da? How did that old song go? Jetzt laufen mer mal einfach durch. Laufen mer einfach mal durch. Ahoy down there! Ye paid the warnings no heed and set foot in Sailor's Grave while ye still draw breath, at the risk of marooning yourself here. Was is da drin? Da blinkt was, da blinkt was. Was hammer aus Resident Evil gelernt? What I call true pirate courage. Not like the scurvy Wenn das da oben keine Anspielung auf Monkey Island is, dann weiß ich's auch net. Me up here. Me own crew, a bunch of treacherous curs. Ah, but this be no way to hold a conversation. Climb up here, lower me cage. I'll make it worth your while. Ja, das hilft mir jetzt net weiter, Kinder. Das hilft mir jetzt nicht weiter im Leben drin. Ich mag auf den Leuchtturm auf. Da muss man mit Sicherheit was anzünden. So is es. Aber erst mal geben mer die kleinen Lichter nach. Da, diese Tür. Hab's genau gesehen. Hab's genau gesehen. Da. Muss man wahrscheinlich wieder was anzünden. Mit Laterne raus. Wenn meine Crew mich hier oben aufhängt hat, solltest du mich hier wieder. Ah, wir müssen ihn da oben runterkriegen. Okay. Das is ja mein erstes Crewmitglied. Mal wieder zurück, also. Da oben in dem Käfig is, aber ich seh da drin keinen in dem Käfig. Aber is ja wurscht, schauen mer mal, wie mer da raufkommen. Irgendwie kommen mer schon rauf. Müssen mer ihn da oben runnerholen. Runnerholen, oh Gott. Jo ho, jo ho, und e Buddel voll Rum. Okay, da kann man rundum stehen. Verstehe, verstehe. Well, it's a start, sure enough. Da is doch gar keiner drin, also ich seh da keinen. I'm strung up by this old ship beside me cage. But ye'll never board her from the ground. Hold your course and see if you can't make it over to her from where you are now. I'll wait. Das kann doch nicht der richtige Weg, ich muss da hinten aufhören. Watch your step now. I'd hate to see you take a tumble and leave me stranded up here. Also die englische Synchro is schon gscheit gut. Aber wie kommt man da auf, ey? Es is schon sehr auffällig, dass da der einzige Weg umgeht. Ja, aber das da hilft mir dann nicht weiter, oder? Let me have a look. Da geht's auf alle Fälle nicht weiter. Da geht's auf alle Fälle nicht weiter. Da unten war noch e Tür, wo man vielleicht da reinkommt. Keine Ahnung. Da sind wir gekommen. Von da hinten aus? Das da schaut auch so aus, als könnt man irgendwas da damit. Kann man aber nicht. Birgerorientierungsdepp. Kann man da unten rein? Von da sind wir gekommen, oder? Schauen wir mal nochmal weiter. Zurück auf das kaputte Schiff und ins Wasser runter, sagt sie. Probieren wir halt das einmal. Probieren wir halt das einmal. Da ins Wasser runter. Probieren wir jetzt einfach. Wie lang kann man eigentlich unter Wasser bleiben? Schau, Are you still there? Ich bin noch da! Did you drown? Nein! Blast it off! Blast it off! Flaschenzug benutzen. You best not be pulling me leg. Können wir uns selber aufziehen schon hin. I've not seen it in years. They'll be back. Ah, there ye be. I thought ye might be lost or gotten yourself trapped for all eternity. And I think it's another trapped soul that brought ye here. Ah! Look, the ferry no longer docks at any port in this blighted blister of a town. Wieso muss ich da nach unten drücken, damit es nach oben geht? Ah! Matthias, merci dir! Du warst schon richtig bei der Laterne rüber über den Masten, denk ich. Das kam zu spät, lieber Matthias. Aber Dankeschön. Toastbrot, moin Birger, danke, dass du uns immer den Job gehabt hast. Bist der Beste, Mann. Bis jetzt hab ich nicht recht viel da. Ich bin ein bissel lost grad. Aber Bussi aufs Nussi, merci für den Drilling. So, haben wir schon da. That's not a gap ye'll cross, lessen ye grow some wings. Mister Ghost. But ye mustn't give up. Haltet aus! Ye see, I happens to know of a way to call the ferryman back to these shores. Mister Ferryman. Captain Jack Birger. Easy. That's the way. Ah, I can taste me sweet, sweet. Well, ye took your sweet time. What are ye playing at? I won't say a word till I'm out of this cursed cage. Ich bin zweifellos der schlechteste Pirat, den der Geist jemals gesehen hat. You serious? Wer baut denn do oben so a Loch rein, wo ich runnerfall? Ah, halt dei Maul! Kruzifix, Alter. So, Speedrun. Schwimm! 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 Muss ich mich jetzt do wieder auffizieren? Halt dei Maul. Press F for Bro! Pro-Pirat! Wie is es do? Nein, do ware ma schon. So. Huch. So. So, und diesmal net runnerfallen. Was war do wieder? Herr Meier, tritt, draußen saufen wir ab bei dem Wetter. Kennt der Schiffbracher, so sitzen wir in der Stube und schauen einem Bier zu. Grüße der Schwabe. Merci für den Fünfer, David. Dann aus mit dir. Und mir zuschauen. Achtung, der Hut fallt gleich runner. So. Das P in Birger steht übrigens für Pirat. So, wir sollten jetzt da. Fall jetzt ja net runner. Was genau tu ich denn jetzt da? Laterne zum Entzünden benötigt. Okay, das kriegen wir hin. Seil anzünden. What was that sound? What? Ist da wirklich ein Totenkopf drin? Und wieder Monkey Island. Und jetzt? Oh, me head is killing me. Me head is killing me. So, und jetzt können wir da wieder runner, oder was? Dann düdeln wir halt da wieder. Düdel, düdel. Düdel, düdel und studier, da waren wir schon. So, was ist mit dem Schädel? Wo ist jetzt der? Da ist er. Da ist wirklich ein Piratenschädel drin. Erinnert wieder sehr schwer an Monkey Island. Exactly a dignified reunion. Schlüssel zum Aufschließen. Being back on the ground. I'd hoped the fall might bust open these here bars. But it seems I'll be needing another favor, friend. Ich seh bis daher, dass der Kopf dort If ye can hunt down me mutinous crew and find the key to me cage, well, once I'm free, we might just be able to strike a bargain. Me crew wouldn't let the key out of their sight. They probably took it along to celebrate their treachery. The roaches! Find the tavern. Oh, da waren wir schon, glaub ich. Find me freedom. Find the tavern and find me freedom. Das da ist doch die Taverne, da haben sie doch vorher gesoffen und Gaudi gemacht. Gesoffen und Gaudi gemacht, da muss der Schlüssel drin sein. Wo ist der Schlüssel? Ich seh hier nur Rum und Glücksspiel. Luke benutzen. Was für. Oh, Luke. Ich hab die. Oh, was haben wir da? Schaut aus wie Orkbier. Orkrum. Wo ist der Schlüssel? Mit Sicherheit bei ihm. Wo ist der Schlüssel? Komm mal hinten raus. Hä? Jetzt hat sie mich einfach wegbeamt. Was zur Hölle? Das war seltsam. Leon, merci für den Drilling. Servus, einen Drilling für dich. Ich grüß aus Oberschwab gegenüber von mir. Grüß aus Neumarkt. Grüß aus Niederbayern. Merci dir, Leon. Black Shadow, der bin auch wieder mal da. Prüfung ist durch und bestanden. GZ, Alter. Neues Radl ist auch da. GZ, Alter. Ab Mittwoch heißt Schichteln. Gott sei Dank Frühschicht. Dass ich beim Stream da sein kann. Grüß aus Anzgier und habe. Mister Black Shadow, merci as always. So, da hinten gehen wir nimmer raus. Ich hab keine. Da geh ich nimmer raus. Da hat sie mich einfach mal wegbeamt. Ich weiß nicht, was das wieder soll. Da geht's weiter. So, was ist? Hey. Das ist ein Büro. Die Beute des Lebens. Die Beute des Lebens vom verschwundenen Captain. Jahrelang waren Hunger und Elend bei unserer erster und zweiter, was? Bei uns erster und zweiter Offizier. Hoppala. Aber endlich sind wir reich. Meine Crew und ich segeln, so uns die Wellen tragen, mit dem Frachtraum voller Schätze. Was zur Hölle bist du? Es hieß, die Sea of Thieves sei voller Beute. Und man binde mich kopfüber an den Mast, wenn das nicht die Wahrheit war. Wer wusste, dass Piraten tatsächlich recht hätten, was? Leck mich doch am Arsch! Was will man denn lesen? Ich hab keine Zeit, ich brauch einen Schlüssel, du Zipfel-Adam! Da ist was grün. Da ist irgendwas grün. Das muss irgendwo ein Schlüssel sein. Was ist denn? Als ob Piraten lesen und schreiben kannten. Berechtigte Feststellung. Schlüssel müssen mer finden. Gibt's da vielleicht, jetzt wart einmal, man kann doch, irgendjemand hat doch gesagt, man kann da umbladeln. Jetzt wart einmal, wie kann man da? Ah, nicht jeder Seefahrer trägt den Piratentraum im Herzen. Und ein großes Übel sucht ihn zu beenden. Es gibt solche, die ihm dienen würden, die ein dunkles Zeitalter für diese Sea of Thieves wünschen. Der Tod herrscht hier nicht. Ein anderer wacht über das Tor zwischen den Welten, der Fährmann, die... Das hilft mir jetzt nicht weiter! Kerze anzünden, so ist es gleich! Da wird der Schatz. Oh, ist das real? Ist das real? Das Kreizl dort. Jetzt pass mal auf. Links ist der Leuchtturm. Dann ist das da in der Mitten. Das da in der Mitten ist das rote Piratenschiff, das fette. Und rechts hintere ist ein Kreizl. The X marks the spot, Sprengi. Ich seh ich genauso. Seh ich, da hinten, also da hinten rechts. Garantiert. Du, das garantiert. Da springen wir kreuz und quer in der Weltgeschichte umeinander, so. Ich hab ja sowas wie eine Schaufel, hab ich ja dabei, oder? Hab ich eine Schaufel? Ich weiß nicht. So, jetzt pass mal auf, da laufen wir jetzt hintere. Also wenn das wirklich... You want me help? Ye best get to searching for that key. Ja, ja, schieb dir mal dein Key in dein Popo rein, bevor ich da nicht... Da hinten muss doch das irgendwo sein. Oder? Ja, offensichtlich geht's nimmer! Wo ist die Schaufel? Gib mir Schaufel. Hab ich überhaupt eine Schaufel? Da ist die Schaufel. Maden aufnehmen. Ich hab grad Maden gegessen. Okay, wenn sonst nichts ist. Ja, da muss man da öfter schaufeln, oder was? Trinke so viel Grog, dass deinem Piraten schlecht wird. Was ist mit dem Kronleuchter? Hab ich jetzt da hingespielt? Nicht rumstehen! Schlüssel finden! Mich befreien! Das muss doch der Mark sein, oder? Das gibt's doch nicht. Herrgott Fixletten, beim Kronleuchter. Wie beim Kronleuchter? Da ist doch überall, da schau hin! Da Goldmünzen, Spur. Was war denn beim... Scheiße, ich hab mich verlaufen. In der Wirtschaft. Dann schauen wir halt nochmal in der Wirtschaft. Wenn ihr sagt Kronleuchter, dann geh ich zum Kronleuchter. Zurück aus! Das war jetzt natürlich aber schon cool gewesen, wenn der X marks the spot gewesen wär. Da war ich zufriedener. War ich zufriedener. Da hinten müsste man rein, oder was? Da ist gerade ein Kronleuchter vorbeigelaufen, hat irgendjemand geschrieben. Ich weiß nicht so recht, was mir das helfen soll, wenn der Kronleuchter vorbeigelaufen. Such mal Goldmünzen. Hallo, ich bin Pirat, ich such immer Goldmünzen. Schauen wir nochmal im Kronleuchter auf. Ach, deswegen hat er so geglänzt. Oh, jetzt wollte ich ihn. Das war's nicht. Warte mal. Jetzt warte mal. Jetzt warte mal. Da kommen wir nicht auf. Was ist mit dem Seil? Da ist der Seilzug. Ich bin doch selber nur einergangen da und hab gesagt, hey, da blitzt was. Renn da vorbei und renn irgendwo in der Weltgeschichte umeinander. Käfigschlüssel, nimm! So, jetzt aus mit dem Totenschädel. Meine Güte, Birger, manchmal frage ich mich schon. By Hades' burning beard. Manchmal frage ich mich schon. Sperr ihn auf jetzt, tu ihn aus dem Bimbus. Alter Schwede, Alter. Pro Pirat, hallo. Jetzt nimm den Schädel, was ist mit dem? I'm unable to provide my own means of locomotion. Ye'll have to carry me. And make sure your hands are clean. I don't want fingerprints all over my skull. Ja, vorher die Hände abwischen, jetzt Bier mit Start. Haha! Un jetzt setzt ma dem komischen Skelett da vorn, das kein Kopf hat, setzt ma den Kopf auf. Sweet freedom! Ah, it feels good to see in more than one direction. All these years I've spent wondering what Auf mit dem Dez. Auf mit dem Dez. Komm. Auf jetzt da damit. A long journey ahead. Berühmtheit erhöht. I've yet to find me sea legs. Mein Name ist Guybrush Birger, berühmter Pirat. Let's start by heading for the old lighthouse. Ja, wie viel so Level-Ups kriegen da jetzt, Alter? On the grand tour of me fallen kingdom. Who knows? There may still be plunder to find. Oh, plunder to find. Wir müssen zum Leuchtturm. Wir müssen zum Leuchtturm. Was gibt's am Leuchtturm? Oh, haben wir schon richtig. Wenn's grün leicht, haben wir. I may not be the pirate I once was, but I can still put the fear into them what know me. Sicherheit außen rundum. I know you can hear me, ye cowardly curs! Drop what you're doing and get this bridge in order. We've a ferry to catch! Müssen wir die Brücke irgendwie richten. Was bloß nicht wir. Ja, ja, ich seh's. Richten. Sie richten jetzt die Brücke für mich. Was ist denn das wieder? I suppose I should tell ye me story. Oh, but dead men tell no tales, hat's doch geheißen. It were a happy accident. For we were Just a little happy accident. Sepp, merci für die Mitgliedschaft! By and by, me crew starts to grumble. Welcome to the squad, Pussy aufs Nussi. Dankeschön. But I'd have sooner stayed with me loot for all eternity rather than risk it out on the waves. Ooh. Loot. Das ist aber ein hoher Leuchtturm. Massiv hoch. Wieso muss man da über außen rumlaufen, damit es ja nicht gefährlich ist? Ja, sag einmal. Wo geht's denn los? This place brings back memories of the night I snuffed out the flame. Aye, and the lighthouse keeper too. Had to be sure the ferryman wouldn't come and part me from me loot. Now, Da ist doch wieder so ein Kopfloser. Steck ihn auf jetzt da. Knowledgeable about contraptions and whatnot, but if I can borrow a body, I might be able to help. See if you can't set me down on that headless heap of bones over there. Ja, da ist er doch, ey. Lass mich doch dann drauf. Ja. Ah, new body at last. Not as handsome as me old one, but they say beggars can't be choosers. There! It's just like sailing a sloop. Ye never forget how. Now, let's see if we can't find some clue as to set this place ablaze once more. Okay, wir müssen mal anzünden. First, see if you can't light the brazier with that fancy flame of yours. Fancy flame of mine. Lighting up the town is all well and good, but you'll need to point your flame out to sea if we're to call the ferry. Aye, that's the way. Though I think it'd look better in the dark. Now, to get the ferryman's attention. Mir ruft man grad Gondor zu Hilfe. Waren jetzt da auch noch mit Sicherheit noch mehrere so Dinger, oder? Nein, dann mal lassen. Andere Richtung! Birger, andere Richtung. Komm. Ja, das ist die gute Richtung. Nein, nein, nicht Gondor, Rohan. Entschuldigung. Entschuldigung, mein Fehler. Oh, wow. Und Rohan wird antworten. So, jetzt mit. Da, ja. Seh schon. Ein Piratenleben, die verdammten blinden Passagiere! The lighthouse is good as new. The mists are clearing. Let me try and get a better view. I see sails on the horizon. There she be. The Ferry of the Damned. Ferry of the Damned. Though you'll find no welcome passage on her decks. Those hooded fellers are what you might call in charge around here. And they won't suffer the living to board her. The only way ye'll sail aboard that ship is to stow away. I wonder if their little secrets still be stowed about here. Müssen mer jetzt da draufschleichen, aber wie? The key to me cabin, after all these years. The keeper took it when he ratted me out to the others and they set upon me. Oh, ja, den Schlüssel für uns. Me ship'll be a sight for sore sockets, sure enough. But this moldy old body won't last 5 minutes out there, so I'll need ye to be my transport once again. At least till we reach me ship. Take me to me ship with the red sails, and I'll see ye safely aboard that ferry. Da gibt er mir einfach en Bockfotzen! Und jetzt muss ich seinen Kopf wieder abreißen, oder was? So, wohin? Kann man da ins Wasser springen, ohne dass man stirbt? Sollen mer's ausfinden? Ich bin für auszufinden. Oh, oh, das geht nicht gut aus. Doch, das ist gut ausgegangen. Ist gut ausgegangen. Ist gut ausgegangen. Schwimm. Schwimm. Schnell. Ich bin jetzt in den Stor eingeglitscht. Ich glaub, ich bin in den Stor eingeglitscht. We're gonna die. Ich bin im Stor stecken geblieben. Entschuldigung, ich bin im Stor stecken geblieben. Bin im Stor stecken geblieben. Warte mal, da ist sie. Hilfe! Hilfe! Ich bin im Stor stecken geblieben! Ah, warum? Ja, und was soll ich jetzt tun? Dei Mami is so fett! Die bleibt im Stor stecken, wenn's vom Leuchtturm springt! Ich komm nimmer aus, ich muss dringend ersticken. Nein! Nein! Ich wollt doch bloß schneller da oben springen. Hey, war ich bloß rundum gelaufen. Was lernen mer draus? Ich kann mich nimmer rühren. Biete dem Fährmann deine Seele an. Ich biete ihm meine Seele an. Nimm meine Seele. So, und jetzt muss ich nicht bitte die Scheiße nochmal machen, sonst geh ich heim. Wo ist jetzt der Kopf? Hashtag Zero Depth! Ab in den Chat! Pro Gamer! Wo ist jetzt der Totenkopf? Wo ist denn der Totenkopf? Wo ist denn der Totenkopf? Ist der jetzt da unten stecken geblieben? Oder ist er oben im Leuchtturm? Muss ich jetzt da wieder aufkrebsen? Sad Pirate Noises. Schauen mer nochmal auf. Oh, im Inventar. Na. Oder? Nein, ich hab nicht im Inventar. Ausrüstung? Nein, der hat ja irgendwo geschmatzt. Schauen mer mal nochmal auf. Ich hab ihn ja schmatzen gehört. In der Entfernung, aber nicht genau wo. Eventuell ist er halt da, wo ich gestorben bin. Toll, dann steckt er jetzt wahrscheinlich in der Dings drin. In dem Stor drin und mir haben sauber gejodelt, Alter. Tja, dann werden mer wohl nochmal da oben springen müssen, fürcht ich. Ich geh nicht unten. Super toll. Wie soll ich denn den jetzt finden da? Wenn der jetzt im Stor steckt, bin ich gefickt, Alter. Vor allem, wo haben mir da stecken geblieben? Hallo? Kannst du mir nochmal schmatzen? Hallo? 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 Tun mer mal die Laterne schon. Red sails, we crossed swords. Da ist er. That's on the fine rope. Ja, Brudi, den find ich nie wieder. Den find ich nie wieder. Den find ich nie wieder. Vielleicht ist er. Den find ich nie wieder. Den find ich nie wieder. Ja, jetzt ist der da in dem scheiß Stor drin! Game, what you doing, Game? Ganz unten, critted, da schauen mer jetzt noch schnell. Ob er ganz unten ist. Un dad en nit so laut schmatzen hiern. Da, was der mer jetzt? Pfeif auf den Kopf, ja, den werd ich aber brauen, damit's weitergeht. Ich hör en ja da schmatzen. Speicherpunkt neu laden. Wo bitte? Zurück zum Desktop. Und jetzt lasst uns beten, dass wenn ich das Spiel nei start, dass der wieder da is, weil sonst haben wir ein Problem. So, nochmal. Dabei liest mein Herr Meier sei Donation. Hoffe, die erste Fünfer is angekommen. Hab ich nit vorgelesen? Lese ich gleich nochmal vor. Hab's wahrscheinlich verpasst vor lauter Keller auspumpen. Oh. Birgerfotzen. Aber saugeiles Spiel. Grüße der Schwabe aus Attaching. Herr David, der erste is okay. Mal lese ich nochmal vor. Tritt. Draußen saufen wir ab. Oh, ab bei dem Wetter. Das war so gemeint. Das hab ich natürlich nicht gewusst. Alles Gute, soweit das irgendwie möglich ist. Tu du nicht meinen Stream schauen, sondern Keller auspumpen. Hilft das sowieso nicht. Der isch im Stein, gang na gnung hi, dann kannst du aufsammeln. Bergler Max, this is not a German sentence. Geh halt zum Schiff, du musst jetzt alles nei machen. Was muss ich alles nei machen? Ja, ohne den Schädel, wo der Schlüssel drin steckt, kommen wir nicht in seine Kajüte, nehme ich an. Hashtag Zero Kipf. Spring ich, du Volldepp. Wenn ich jetzt wieder alles von komplett nei machen muss, dann gehen wir heim, das ist dir schon bewusst, oder? Dann gehen wir, was weiß ich, was wir dann dern. Das ist mir wurscht, was wir dann dern. Aber irgendwas, den Speicherpunkt wie eine Mission auf den Kartentisch legen. Was, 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 was? Was für Mission? Bist am Beginn der Stadt. Ja, das ist mir wurscht. Da rusht man nicht durch, das haben wir gleich. Dann haben wir halt mal wieder 20 Minuten länger da. Das hilft sowieso nicht. Schauen wir mal, wie viel das schon gemacht ist. Schauen wir mal. Musst du den Kapitänstisch auf deinem Schiff nutzen, um von deinem letzten Checkpoint aus vor. Ja, schau hin. Schau hin, geht schon. Wo ist unser Schiff? Da ist unser. Geht schon. Siehst das? Hab ich halt nicht gewusst, dass man das so wie bei so einer Mission machen muss. Okay, also da offensichtlich Kartentisch benutzen. Und dann, was ist das da? Bin ich sie? Was ist das? Wie geht das? Wie geht denn das? Kartentisch benutzen. Kartentisch, wie? Wie? I don't get it. I don't get it. Anderer Tisch. Hoppala. Welcher Tisch? Ah. Mission. Seemannsgarn. Ein Piratenleben, Kapitel 2. Und dann? Abholmission. Die Geisterstadt von Sailor's Grave hält vielleicht den Schlüssel zum Erreichen der Fähre der Verdammten bereit. R Abholmission oder F für. Und dann? Und dann? Hat sich da irgendwas geändert? Nö. I don't get it. Musst nochmal durchs Tor fahren. Was? Du musst in die Kache. Achso, in die Kache muss ich noch mehr einfahren. Wo ist die Kache? Die Kache ist ja gar nicht da. Da war die Kache, oder nicht? Wo ist die Kache? Hallo Kache. Hallo. Unten ist ein Totenschädel. Was ist denn jetzt mit dem Spiel? Kaputt einfach. Warum ist denn einfach kaputt? Ach, Spiel, lass mich nicht im Stich. Komm, du bist eigentlich ganz lustig. Kache leicht nimmer. Probieren wir's nochmal. Was heißt denn Abholmission? Ich versteh die Frage noch nicht. Ist, glaub ich, schlecht übersetztes Abbrechen. Das kann möglich sein, ja. Wir fahren jetzt einfach mal da vorne in den Ding ein. Schauen wir, was passiert. Das ist mir. Anker lichten. Kermit, ich hab einmal F gedrückt. Hat irgendwie nix gebracht. So, Segel runter. Volle Gas, Leberkas. Wo ist die Kache? Ja, da fahren wir jetzt links vorbei ein wenig. Fahren wir links vorbei ein wenig. Starte die Sitzung nochmal neu. Sollen wir's gleich nochmal starten? Spiel verlassen. Tun ma gleich nochmal, da stimmt was net. It's broken! Arr! Dabei trinken ma mal was. So, Spiel starten. Druck mal alle die Schweiz Daume. Das macht mega, wenn die gegen die Franzosen gewinnen dann. Das war wirklich mega gut, aber das wird nicht passieren, fürcht ich. So, spielen, Piratenleben, Schaluppe, Crew zusammenstellen, Spiel, Dingsbums, weißt du sie. Du schaffst auch alles, hä? Herr Operator, du, ich hab mir Mühe gegeben. Hallo, Pro-Pirat. Was hast du gemeint? Hilft sowieso net. Habe der Birger und der Chat oder heit arr. Sind 1:0 vorn aktuell. Was, die Schweiz ist 1:0 vorn? Ist das schon Achtelfinale? Ich hab keine Ahnung. Aber ich glaub schon, oder? So. Jetzt legst das Ding nochmal auf und haust das Messer. Das wird das Tor wieder beleuchtet. Was? Kermit. So, Mission vorschlagen. Seemannsgarn. Piratenleben. So, F für Mission abstimmen. Tu ich. Und dann? Das ist vorher net gekommen. Kermit, Dankeschön. Dü, dü, dü. Muss jetzt wieder in Kachel eidüsen. Okay, dann ab in die Kachel. Anker lichten. Lichtet den Anker. Set sail. And bring me the horizon. Was ist denn eigentlich mit dem Dingsbums schon wieder? Keine Ahnung, ich schau mir das nicht an, der Stream ist viel besser. Ja, mir, das ist. Oh, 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 Felsen! Felsen! Oh, Felsen! Felsen! Steuerbord! Ah! Ah! Unsere Schaluppe! Unsere gute Schaluppe fährt einfach gegen Felsen! Nein! Au! Das Schiff wurde beschädigt. Repariere es mit Holz. Stop it! Ja, die geht schon noch. Die find ich gut. Hau ab! In die Kachel gehen wir schon noch rein. Oder gehen wir wieder langsam unter? Da muss ich jetzt mal sicherheitshalber schauen. Kann man da, wo kann man da? Brudi! Wie geht das? Was ist da? Holzfass öffnen. Gib mir mal Holzbrett. Und dann? X zurück, da muss ich. Wie geil ist denn das? Wie gut ist denn das? Warte, wir fahren mal oben weiter, oder? Kosmetiktruhe öffnen. Ist da noch ein Loch drin? Ich hab keine. Ich hab keine Zeit! Ich hab keine Zeit, wo fahren wir hin? Ich mein, wir fahren die ganze Zeit im Kreis! Oh mein Gott! Captain Birger lost! Der Felsen kommt direkt damit zu, wir müssen mal einen U-Turn machen. U-Turn! U-Turn! Kermit, ja, ich spiel, natürlich spiel ich das erste Mal. Was hast denn du gemeint? U-Turn! Das Wasser ausschaufeln, komm mal. Hab ich keine Zeit, Alter, da hat's so viele Inseln zum Entdecken geben, schau hin. So, wieder leicht einlenken. Muss man eintreffen. Muss man eintreffen, da, gib ihm um, gib ihm um. Und jetzt halt volle Kraft voraus. Volle Kraft voraus! Ich trau mir einen Anker-U-Turn nicht mehr. Vielleicht drehen wir uns dann nämlich, machen wir einen 540 und fahren wir wieder in die falsche Richtung. Ich weiß doch, wie es ist. Das Wasser schaut verdammt gut aus. Kruzifix, Alter. Respekt. Da, links. Leicht links. Leicht links. Links leicht. Der goldene ist mittig. Herr Motzak, ja, das hab ich schon rausgefunden. Hab ich schon rausgefunden. Muss aber nicht, oder ist leicht links, leicht links. Rein, Kachel. Rein, Kachel. Los, los. Jawohl! Pro Gamer. Jetzt haben wir wieder da. Müssen wir jetzt da alles von vorn machen? Ja, nicht wirklich, oder? Da hab ich keinen Bock mehr. Schau hin. Aber das kann aber jetzt nicht Ihr Ernst sein, oder? Dass ich das jetzt alles nochmal machen muss. Trinkets and coins, trinkets and coins. Was absaufen tu ich? Das sauft man nicht ab. So schnell sauft man mich nicht ab. Da schau hin. Pfenniggut. der Glocken. Okay. Was, auf welcher Insel? Müller, auf der Insel ist eine Stein. Auf welcher Insel? Auf welcher Insel? Auf der Startinsel? Diese Scheißdrecksverzögerung. Schneller. Auf der Startinsel, dann starten mer nochmal nei. Das muss mir jemand sagen, woher soll denn ich das wissen? Ich hab zum ersten Mal das Spiel. Ah! Die Insel nach der zweiten Kache. Okay, der Typ, der da am Eingang steht. Okay, muss ich da jedes Mal wieder hinsegeln? Ja, hilft eh net. Das halten mer aus. Dabei, was tun mer dabei? Trinken mer mal, schauen mer mal, tröten mer mal. Come seeking adventure and salty old Da, die zweite Kache voraus. Zweite Kache voraus. You've come to the proper place. But keep a weather eye open, mates, and hold on tight with both hands, if you please. There be squalls ahead. Nein, links die Intel. Was für Insel links? Was für Insel links? Was redts ihr? Seid ihr alle bummvoll? Was für Insel links? Da is kei Insel links, da gibt's kei links. Er meint den mit der Glocken. Ja, ich weiß schon noch, auf der Insel, wo mer am Anfang gelandet sind, am Eingang war der Typ, der die Glocken in der Hand hat. Wo, komm, oder meinst du die Glocken? Wir müssen erst da rein. Da müssen wir erst rein. Rein in die Kachel. Hier, so. Ich weiß schon, was von jetzt meinst, aber was soll das für Insel links sein? Bei Moskau links. Ja, das kriegen wir hin. Das kriegen wir hin. So, schauen wir erst einmal. Nochmal da. Schöne Bandel wieder, wir richten uns jetzt mal wieder zusammen. Machen schon wieder Pro-Pirat. So, wunderschön. Zauberhaft, zauberhaft. Dass man das jetzt mal anschauen muss, das dauert ja ewig. Aber gut, hilft eh nicht. Beim nächsten Mal hoffen wir jetzt, dass der Kopf da ist, weil sonst krieg ich einen Vogel. Ich hätt gern einen Vogel. So, ihr seid umsegelt die Weltmeere, bla bla bla, Piratenleben am Arsch lecken. Jetzt müssen wir da viere gondeln. So, volle Gas, Leberkas, viere gondeln. Los. Kim? Was haben wir da? Duffy, merci für den Fünfer. Bussi aufs Nussi. Hab ich dritt Birger. Ein Fünfer ist zu wenig und ich weiß das. Was? Bussi aufs Nussi. Scharfe Piratenbraut. Mag ich aber auch hoffen. Duffy, merci dir. So, ein bissel links. Ein bissel links, sonst müssen wir wieder, fahren wir wieder da. Tu mir weniger Segel. Weniger Segel. Segel ein bissel auf. Passt so. Wieder ein bissel rechts. Können wir nicht da hinfahren, ich weiß es. So, ankern, ankern, ankern. Wann tun wir ankern? Schau, ankern, ankern, ankern! Kann sein, dass wir aufgegangen sind. Da soll sich der Zukunftsbirger drum kümmern. Oh, das ist aber ganz knapp. Oh, das ist aber ganz knapp. Das ist aber ganz knapp hergegangen. So, da vorne an dem Eingang, da wo wir vorher waren, da steht so ein Typ mit der Glocken. Da ist er! Wehe, ich kann jetzt da keinen Checkpoint laden, dann hau ich euch einen Knocker nosch. Benutze die Gegenstandsstatue am Strand, um den Seemannsgarn weiterzuspielen. Sehr schön. Aye, aye, Captain! Ärgerlich. Aber schauen wir mal, wie weit der Spielstand innerhalb dieses Kapitels ist. Wir werden gleich sehen. Schauen wir mal. Ansonsten wissen wir ja alles auswendig. Kalle Schwensen, merci für den Drilling. Dykes Chef, ich bin der Kalle und ich bin auch dabei. Ich bin der Kalle und ich bin auch dabei. Na, bitte nicht. Oh Mann. Okay, müssen wir uns schicken. Hilft nicht, müssen wir uns schicken. Hilft nicht. 8 Minuten blödeln statt einfach Escape, Checkpunkt laden, what the fuck. Das ist ein bissel, ganz ehrlich, wenn man da nicht einfach auf Laden drücken kann, das ist ein bissel traurig, muss ich sagen. Was ist jetzt da? Ich mein, die Konto geht jetzt auf, hab ich gemeint. Hä? Aber jetzt schon wieder so weit. Nein, passt schon. Nein, schad. Schad. Das kostet uns jetzt ein paar Minuten. Hilft nicht. Hilft nicht, aber wir wissen ja, was wir alles tun müssen. Alle wieder mit obi gurken. Obi düdeln. Jo ho, Piraten haben's gut. Hockt er da oben und schaut behindert, mir laufen einmal ums Boot. Ahoy Kriegen mer schon. Ja, ahoi down there, ich komm schon. Ja, scheiß dir net ins Hosel. Scheiß dir net in die Buchs, feiter Nux. Heit hammer wieder reimetechnisch on point. Zeit zum neies Lied mache, hab ich schon gesehen. So, schau dir das an. Ja, ja, bla, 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 Pirate, Pirate, irgendwas mit Pirate. Eine entlocken. So. Und diesmal springen mer net vom Leuchtturm obi. Einigen mer uns drauf, dass mer net vom Leuchtturm obi springen. Mein Gott, Alter, weil ich mich da in den scheiß Stor einglitschen muss, krieg ich eh schon wieder en Vogel. Ja, aufizeigen. Aufizeigen hammer vorher auch machen müssen. Ha? Nummer 3. Nummer 3. Spring vom Leuchtturm. Sollen mer's machen? Abstimmung. Entweder schreibt's Leuchtturm oder spielt gscheit. Ab in den Chat. Bei Leuchtturm spring ich nochmal obi. Der Dampfler hat's vorher noch net gesehen. Ja, da muss man wieder irgendwo ziehen. Leuchtturm, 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 ernsthaft? Alle schreien spring? Gut, dann springen mer. Ihr wollt es net anders. Wenn ich nochmal stecken bleib, dann geh ich. Geh ich heim. So. Diesmal bitte net obifallen. But here we are. Now, was is jetzt da? Ye just need to lower me cage. Very, very. Schneller. Schneller, komm. You understand? Ja, ja, komm. Huh? What was that sound? So. Passt. Jetzt fallt der Kopf obi. Dann müssen mer en Schlüssel suchen, dann hammer genauso weit wie vorher. Nein, am Leuchtturm müssen mer nauf. Ja, gut. Me head is killing me. Ja, jetzt bist du dort. Komm. Los, los, los. It's not exactly a dignified reunion. Schlüssel zum Aufschließen benötigt. Kriegen mer schon. Los geht's. Alle schreiben Leuchtturm. Und einer schreibt, spiel gscheit. Ich soll halt auf den einen hören, ich weiß es. Ich soll halt auf den einen hören. Oh, da waren mer. So, oberlassen. Hashtag Speedrun. Yo, oh, yo, oh, ne Buddel voll Rum. Macht, dass Spaß macht. You know what time it is. Jetzt müssen mer ihn ausschmatzen lassen, währenddessen trinkt einmal jeder, damit mer schön hydrated bleiben. Being that I'm unable to provide my own means of locomotion, Brunzwarmi, so hey. Nice. Na, Leuchtturm! Ich darf keine Seemannsköpfe machen. So. Und jetzt halt auf den Leuchtturm, oder? So was. Los, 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 los. Komm. Schneller. Geht schon. Sweet freedom. Sweet. Ah, it feels good to see in more than one direction. All these years I've spent wondering what happened to So, jetzt müssen wir wieder warten, bis die Affen den Scheiß da in die ziehen. We've a long journey ahead, and I've yet to find me sea legs. So you gets about the walking. Könnt's nochmal lesen, wenn ihr's vorher nicht gelesen habt. Ich weiß, dass ihr's vorher nicht gelesen habt. Keiner liest. By heading for the old lighthouse. The Knee Knights! Cheers! Cheers to! Sagt man das so? Keine Ahnung. Ich sag, heit sagen wir nur, ah. Der Kopf da schreit, sind das deine echten Haare? Natürlich, was hast denn du gemeint? Also ernst? Ja, natürlich sind das meine echten Haare. Was ich mir Perücken aufsetz, haben wir nicht so gar nicht da. Ja, jetzt tu dich ein wenig um, komm, bitteschön. Drop what you're doing and get this bridge in order. We've a ferry to catch. Yo ho, yo ho. Das sind die echten Haare von Johnny Depp, ja. Der ruft mich immer an und sagt so, hey, kannst du mir deine Haare abschneiden? Wir brauchen eine neue Perücke. Ich hab zur Birgerin schon gesagt, weißt du, was der ultimativ krasse Scheiß ist, wenn du mir jetzt noch ein Dreadlock machst. Aber die krieg ich leider nie wieder aus, da schau ich mein Leben lang aus wie ein totaler Volldepp. So, ganz schnell rundum laufen. Pro Gamer Moves. Pro Gamer Movement. Los geht's. Pro Gamer Movement. Los, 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 los. Hammer's gleich. Hammer's gleich, Leute. Schau hin. So, jetzt pflanzen wir ihn da auf, dann zünden wir die Lichter für Rohr noch und dann. Ah, Bideri. Mister Flugbison, schön. Dreadlocks, wo ist der Brokkoli-Birger? Na, ich hatte mal Dreads, aber das ist 20 Jahre her und ich war schon wie Vollmongo. Das war nix. Das war nix Gescheites. Ich sag das ganz ehrlich, also ohne Zäpferl und mit Kopftücherl, mit einem schwarzen halt jetzt natürlich, das war schon ganz angenehm. Da hängen da nicht die ganze Zeit die scheiß Haare ins Gesicht und so. Kann man schon mal machen. Oh, Käpferl uffie, passt. We demand Beutel. Ich glaub, ich hab keins. Also es ist ungelogen, ich dät wahrscheinlich eins herzeigen, wenn ich eins haben dät. Ich hab, glaub ich, keins. It's just like sailing a sloop. Ye never forget how. Ah, du bist das Haardouble vom Johnny Depp. Ja, natürlich, was hast denn du gemeint? Find some clue as to set this place ablaze once more. Nicht vom Turm springen, bitte. Nee. Ich muss euch nochmal abstimmen lassen, glaub ich. Ah, müssen wir das Ding jetzt anzünden. Los geht's, los geht's, los geht's. Wir haben noch keine Zeit. So. Schneller, Kim. Schneller. Hopp, hopp. Anzünden. So, Lüftung neigen. Ein bissel oben. Ja. Und dann nach links. Ja, passt. So, nach links. So, passt. Nach oben. Und wieder oben. Und nach links. Und schon haben wir's. So, haben wir genauso weit wie vorher. So, jetzt können wir's entweder auf die saubere Arbeit machen oder runterspringen. Müssen wir nochmal abstimmen. Spring oder lauf? Ab in den Chat. Runterspringen ist das Erste, was ich gelesen hab. Tja, scheiße, Alter. Jetzt müssen wir nochmal warten, bis die Fähre des Todes da reinfährt. Spring, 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 gescheit, lauf, spring, lauf, Leuchtturm, spring, spring, lauf, lauf, spring, lauf, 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 spring like a man, spring, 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 spring. The only way ye'll sail aboard that ship is to stow away. Natürlich springen wir. Was hast du gemeint? Da muss ich mir da die Gaudi da springen um in den Felsen rein. Wenn ich nochmal in den Felsen reinspring, dann weiß ich auch nicht, was wir dann werden. Das soll der Zukunftsbürger entscheiden. Arr! So, jetzt sind wir genauso weit wie vor 10 Minuten. Was soll man machen? Dann machen wir einen 360, einen 360 machen wir runter. Wirst du schon sehen. Jetzt hagelt's wieder Achievements. 360 no Fernrohr. DPI Level 9000. Jetzt seid runner mit dem Dez, komm. Jawohl. So, Freunde der Sonne. Auf ein Neues. Drei, zwei, eins, jump! Oh, das schaut gut aus, schaut gut aus. Jawohl! Geht doch! Easy! Hä? Ich bin der Captain Birger Letten, Alter. Wir müssen zu. Oh, waren wir nicht? Na, da müssen wir lang. Ja, ein bissel in die falsche Richtung gesprungen, aber ist nicht so schlimm. Ja, passt, gut gegangen, Alter. Hallo? Pro Jump. Aber ohne 360. Warte, ich mach mal am Boden. Keiner hat gesagt, wann ich den mach. Schnauze. Captain Birkbert. Das ist auch gut. Pro Gamer, Alter! Das Spiel ist schon witzig, das war halt, mein Gott, die 10 Minuten, die kehren wir unter den Teppich. Rote Segel und gekreuzte Schwerter. So findest du mein altes Schiff. Rote Segel, alte gekreuzte Schwerter? Ich sehe nur rote Segel, aber keine gekreuzten Schwerter. Aber lauter, sag ich. Harr. Wo war der 360? Den hab ich vergessen. In meinem Pro-Gamer-Dasein. Da, ja, da. Easy, oder? This next bit needs a fine touch. Ich bin zu gut. Der nächste Teil erfordert Fingerspitzengefühl. Was für. Oh. There's a secret nearby. I can smell it on the wind. There she be. Me Golden Hare. The fastest ship on the seas. By my reckoning, and no one ever dare tell me different. A piece of advice. Always have a secret way back to your own ship. To me cabin! Auf zur Kajüte! Muss ich jetzt seinen Kopf wieder mitnehmen? Ja. Es ist schon gut, es ist schon nett gemacht, muss ich sagen. Noch haben wir nicht recht viel Pirates of the Caribbean, also Fluch der Karibik Vibes, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber ich glaub, das wird noch. Kann ich die Leiter benutzen, währenddessen ich ihn dabei hab? Ja. Da war noch a Leiter, das hab ich vorher schon gesehen. Ja, deswegen hammer mir von der anderen Seite gekommen. Captain on deck! Sorry, Captain. Captain an Deck. We just got carried away. We didn't mean nothing by it. Da muss ich seinen Kopf auf wieder. Das ganze Piratenuniversum hat sauber z'wenig Spiele, ganz ehrlich, das is so cool. Stell dir so a Spiel bloß mit ernsthafter Grafik vor, also in Ernst, ernst. Das war so gut, Alter. Here is where we be parting ways. There's a rowboat over yonder that'll carry ye onto the ferry. Quiet as a church mouse. But I wonder, do ye really know what's waiting for ye below her deck? Sad Black Flag Noises. Du sagst es, Sprengi. Und wie viele anderen auch. Und deswegen ist ja Assassin's Creed 4 so beliebt. Black Flag. Me crew are free. And me conscience is clear. Das war so geil. Warum gibt's nicht viel mehr? Versteh ich nicht, Alter. We'll meet again. Das war so cool. Now take the key and be off with ye. Das Universum hat so viel Potenzial und irgendwie macht keiner was Gescheites draus. Also das is jetzt wirklich, ich bin begeistert. Das gefällt mir einfach. Das is einfach nett irgendwie. Das is mal was anderes. Hast einen alten Seebären glücklich gemacht. Der Schlüssel ist meine mindeste Belohnung. Für was war der Schlüssel? Fuck! Okay, wir müssen zu einem kleinen Ruderboot. Wo ist ein Ruderboot? Wo ist ein Ruderboot? Ruderboot! Wo ist jetzt das Ruderboot? Na, irgendwas muss ich machen. Da hinten. Ah ja. Watch where ye step. The treasure what cursed me may still be lying about. Gold und Dublonen. Yo ho, yo ho. Ich mag das Universum einfach, auch wenn's Comic-Grafik is. Aber die is irgendwie anders. Die is irgendwie anders. Oh, Ruderboot. Ruderboot, was? Muss jetzt da springen. Und dann, wo ist ein Paddel? Ich brauch ein Paddel. Ruderboot anlegen. Was? A und D halten zum Rudern. Wo schau ich hin? Ich muss jetzt auf das Schiff rudern, oder was? Q und E halten, um das Boot zu verlangsamen. Andere Richtung. Ich bin der Pro-Ruderer! Ah, doch nicht so. Da haben wir leicht aufgegangen. Leicht aufgegangen, nix passiert, nix passiert, passiert die Besten. Oh, uns erwartet unter Deck irgendwas Besonderes, hat er gesagt. Bin jetzt gespannt. Das ist aber nicht Black Pearl, oder? Nein, die hat keine so. Rudern jetzt halt einmal gescheit! Rudern sollst! Rudern! Alter, wer paddelt denn freiwillig auf ein Geisterboot, Alter? Die Frage ist also ein bissel, wie komm ich da an Bord, Alter? Oh. Checkpoint. Ich hab's gerammt. Ganz leicht. Wie komm ich jetzt da an Bord? Es schaut voll cool aus. Ich mag auch so ein Boot. Boah, kann man so ein Boot haben, wenn man zu viert segelt? Das war voll super, Alter. Hinterm Schiff. Da müssen wir nochmal um die Kurven rudern. Brudi, da müssen wir nochmal um die Kurven rudern. Nur so. Nochmal um die Kurven. Ah! Geht schon, geht schon. So, jetzt wieder geradeaus. Da ist eine Leiter, die seh ich, aber kann ich jetzt nicht. Wie kann ich denn da aufstehen? Ah ja. Ruderboot anlegen. Wie Ruderboot anlegen? Wo ist denn das Ruderboot hin verschwunden? Ach. komm ich jetzt da wieder nimmer auf. Möchtst du mich verarschen, oder was? Hätt ich das machen müssen, währenddessen ich im scheiß Boot drin sitz? Das is einfach nur schlechtes Game Design, wenn ich da jetzt festhäng. Das is net mei verfickte Schuld, soll ich das schmecken? Ich bin im Boot unten, so kann ich das Seil da runnerzaubern, oder was? So ein Bullshit! Ah, komm, Alter, wo. Ja, und jetzt kann ich mir wieder Pfotzen ans Tisch hauen. Spitz, kannst mir dann gleich! Leiter an der Seite, ich seh kei Leiter an der Seite. Mei, Alter. Also tut mir leid, man kann einfach 2021 kein Spiel mehr abliefern, wo man sich so aussperrt. Leiter an der Seite, ich seh kei Leiter an der Seite. Ich seh da schon a Leiter an der Seite, aber da komm ich halt net hin. Da is einer an der Seite, wo is da a Leiter an der Seite? Ach komm. Das is einfach, da brauchen wir jetzt net umeinander diskutieren, das is einfach schlechtes Game Design. Aus! Das darf nicht passieren! Vor allem, wenn das machen so anfängerfreundlich, so dermaßen, so einfach, und dann passieren solche Sachen. Ach, komm, Alter, was soll ich jetzt mal? Jetzt kann ich nochmal da umeinander gurken, oder was? Check die Leiter. Was für eine Leiter, Alter? Da is kein Leiter. Kann ich da irgendwie aufsteigen oder so und dann aufglitschen, was weiß ich, Alter? Och. Das hat nix mit Pro-Gamer oder schlecht Spiel zu tun, das hat einfach nur mit schlechtem Game Design zu tun, sonst gar nix. Völlig behindert. Es müsst halt wieder runnergehen. Ich müsst halt das Boot wieder runnerlassen können von da herunten. So wie ich's außerhalb vom Boot auflassen kann. Oh mein, oh Gott, Alter. Aber wir haben einen Checkpoint, 2 Sekunden davor. Nee, der Weg ist über das Ruderboot durch die Kajüte, über die rechte Seite an die Leiter. Ja, das denk ich mir schon. Da aufziehen, rundrum, Leiter auf. Traurig. Schade. Schade. Aber man muss ja sagen, es ist ein kostenloses Update. Darum halt ich mein Maul. Ärgerlich. Extrem ärgerlich. Und mir spielen weiter, weil ich wissen möcht, was auf dem Boot oben ist. Like da lassen. Wer kein Like nicht da lässt, ist eine Landratte. Ah! Und Twitch schreibt Arr, anstatt ein Like da zum lassen. Dankeschön. Also keine Ahnung. Ich dacht mir, wenn ich da jetzt meine eigene Blödheit erkennen würde, da ich sagen, ja, okay. Ich bin vielleicht nicht der beste Pirat, den du jemals gesehen hast, aber du hast mich gesehen. Aber ganz, ist einfach schlechtes Spieldesign. Brauchen wir jetzt nicht rundrum diskutieren. Das darf nicht passieren. Jetzt muss ich wieder da reinfahren, oder? Meine Güte, na, Alter! Fixletten! Spätestens 5 nach 10 ist mir 5 nach wurscht! Two worlds collide. Davy Jones gesehen? Captain! Captain! Arr! Also eigentlich ist das kein Anfängerzeug und das mit am Boot lernt man im Free Roam. Free Roam, was weiß ich, Alter. Ich kenn kein Free Roam. Die Entwickler haben ausdrücklich darauf hingewiesen, dass das sehr anfängerfreundlich ist, bla bla bla. Und man das auch spielen kann, wenn man vorher noch nicht gespielt hat. Nur darum hab ich's mir gekauft. Sonst hätt ich's eh nicht gekauft. Jetzt müssen wir erst einmal hier Mission. Traurig, traurig, traurig. Aber man lernt nicht aus, gell? Man lernt nicht aus. Für die Mission stimmen. So, geht jetzt da was? Ja. So, Anker lichten. Lichtet den Anker! Und ja, die Hitbox, die muss halt aber auch so groß sein, dass ich das Boot von unten wieder runterlassen kann. Segel. Segel runterlassen. Sag mal, starten wir da jetzt mal woanders? Vorher war da ein Felsen zwischen uns und der Kache. So, volle Kraft voraus! Dass i ma do richtig mega zag, dass du nochmal hinfahren willst. Das halt i a für ein bissl zag. Für das, dass das eigentlich Singleplayer is, was ma mir da tun. Oder auch Singleplayer-freundlich sein soll oder möchte. Das is ein bissl zag, dass i da noch. Ich bin so begeistert von dem Meer. Schau dir das Wasser an, wie gut das ausschaut. Das hab i net kommen sehen. Schau, auch wie sich das Licht drin spiegelt und so. Super geil gemacht, kannst sagen, was du magst. Du spawnst jedes Mal auf einer anderen Insel, okay? Ist die Map immer gleich mit den Inseln oder ist die random? Ich hab schon gelesen, also was heißt mitgekriegt, dass man da mit sechs andere Crews auf der Welt spawnt und Map ist jedes Mal anders, oder? Oder ja, gleich, also die ist schon gleich, okay. Du musst dein Segel immer in den Wind stellen. Ja, wenn ich in die Richtung fahren muss, wie soll ich dann mein Segel in den Wind, kann man das Segel drehen? Das weiß ich nicht, keine Ahnung. So, jetzt sind wir wieder da. Wieder mal sind wir hier. Währenddessen kann man uns mal ein Tor wieder hinrichten. Dead men tell no tales. Schön. Shiver me timbers. Zuckersüß. Ja, den Papagei, den haben wir schon ein paar Mal gesehen. Das hilft uns sowieso nicht, oder? Ja, kann man drehen. Das werden wir jetzt dabei mal ausprobieren. Tu mir jetzt sagen, wo kann man das drehen? Wie? Wie kann man das Segel drehen? Von oben? Warte mal. Ah, Segel. Ah, okay. Habe verstanden. Das heißt, wenn ich da aufschaue und dann sehe ich die Windlinien. Ja, ich verstehe schon. Verstehe schon. Da hinten, probieren wir mal zum Drehen ein wenig. Ah, ja. Wie weit kann man das drehen? Ziemlich schon. Ziemlich sogar. Ja, verstehe. Ja, ist schon cool gemacht. Warum gibt's nicht viel mehr solche Spiele? Ich möcht Piraten spiele! Ich möcht Pirat immer sein! Warum kann ich nicht den ganzen Tag so umeinander laufen, ohne dass jemand für seltsam hält? Ich versteh die Frage nicht, Alter. Ich versteh die Frage nicht. Ohne solche Fehler ist bis jetzt eigentlich ein gutes Spiel. Ja, um Gottes Willen, nicht falsch verstehen. Dafür bin ich viel zu sehr begeistert von der ganzen Atmosphäre und Aufmachung, dass ich mir jetzt von so kleinen Sachen, sonst tät ich jetzt nicht nochmal hinlaufen, ich sag's euch ganz ehrlich. Wenn das jetzt nicht so schön ausschauen tät und sich so schön spielen tät und so schön anfühlen tät, dann hätt ich jetzt ausgemacht. Aber ich möcht wissen, was auf dem Geisterschiff ist. Ich möcht wissen, macht einfach Spaß, keine Ahnung. Was sagt ihr? Ab in den Chat. Sure, you've come to the proper place. Weil's die am Stadtplatz in Landau anschauen und einsperren taten. Ja, Operator, das stimmt leider Gottes. With both hands, if you please. There be squalls ahead. Und lasst's mich bitte wissen, soll man das weiterspielen, ja oder nein? Das meine ich jetzt ernsthaft. Ernsthaft, ja, es soll ja auch Leute geben, die haben vorher schon geschrieben, schon, oh, wie kann man denn so einen Scheiß spielen? Ich find's überhaupt nicht. Ich glaub, dass das auch mit einer Crew ganz witzig ist. Das kann schon ganz lustig sein, glaub ich. Glaub ich schon. Spiel auf alle Fälle einmal das Spiel einfach so, mega geil. Ja, die kommt dann, wenn's mich wirklich halten kann. Und ist auch noch mehr ein ganz anderes Spiel wahrscheinlich. Ja, aber jedes Mal in dem Aufzug. Ich geb mir Mühe, ich geb mir Mühe, Maxi King, okay? Ja, Multiplayer hat mich jetzt nicht so. Was? Ich hab auch noch so das Gefühl, das erste Kapitel ist sehr, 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 sehr Einsteiger, der Einsteigertest. Mit ein bissel rumspringen, ein paar einfache Rätsel und so. Ich glaub, es muss schon anziehen, brauchen wir nicht schmatzen. Da muss jetzt einmal eine Geschichte kommen, außerdem möchte ich die bekannten Gesichter aus Fluch der Karibik sehen, mit denen ich beworben wurde. Nur wenn ich immer den Hut auf hab, ich werd mich immer so zusammenrichten. Ist das in Ordnung? Bloß bei den Zipfel müssen wir vielleicht, da müssen wir mit der Birgerin schmatzen. Jack Sparrow hat den Zwei-Zeilen-Dialog und verschwindet wieder. Wahrscheinlich, wie du's im Trailer siehst. Wahrscheinlich. So, jetzt müssen wir wieder da vorn ohne Gurken. Da vorn ohne Gurken, da machen wir wieder einen U-Turn. Okay? Bissel links. Bissel links. Das ist halt echt zag, dass du wirklich jedes Mal wieder an die Insel segeln musst, anstatt dass einfach bring mich zum Checkpoint. Das ist ein bissel, hätte man besser machen können. Ah, jetzt mit da 5 Minuten, 10 Minuten umeinander gurken. Pff, ich weiß jetzt auch nicht. Ab jetzt für jedes Spiel passendes Gewand. Du, das tät ich gern, wenn's für jetzt so offensichtlich was geben tät. Tät ich. Tu dich nicht runter. Haben wir schon öfter mal einen Blödsinn angehabt. So, wo sind wir? Oh, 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 oh. Ankern! Ankern! Wir geben auf! Oh, wir geben sogar schwer auf! Oh, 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 Schiff, ja, scheiß aufs Schiff, Alter. Wer braucht das Schiff? Wer braucht das Schiff, wenn man Captain ist? Captain! Captain, Captain! Oh, apropos Captain, Captain! Gestern hab ich mir Star Trek Into Darkness angeschaut. Faszinierender, guter Film. Er is zwar im Fernsehen gekommen und ich hab mir dann gedacht, hey, schauen wir mal, ob's den auf Amazon gibt, und dann hab ich mir ihn auf Amazon angeschaut. So, wo? Wo is denn jetzt der Scheißdepp? Die neue Star Trek-Filme sind super. Die sind wirklich super gut. Hab ich nicht gekannt, ich mag Star Trek normal nicht. Und so Sci-Fi-Sachen mag ich eigentlich schon ganz gern. Siehe Star Wars et cetera. Aber die alten Star Trek-Dinger, die haben mich nie gehookt. Aber die neuen drei Star, der dritte is nicht so der Hit. Haben wir schon wieder da. So, jetzt hoffen wir, dass wir bitte direkt. Ja, schaut gut aus. Ja, das schaut gut aus. Ja, den wir nochmal bodeln. Komm, gib ihm nochmal das Boot. Ruderboot, anlegen. So, da bleiben wir jetzt drin. Benutzen. So, und jetzt bodeln. Rudert. Rudert, was du stark bist. Gesindel-Alert. Was ist mit dem jetzt falsch? Ja, das ist halt, ich muss, oh mein Gott, haben wir einen See, ist eh wurscht. Ist ja sowieso wurscht. Space Pirates! So, jetzt halt, rudert mal, was wir stark haben. Und diesmal bleiben wir sitzen und lassen wir das Boot aufführen, dann haben wir um. Als Aloy verkleiden wird zumindest lustig, ja, das wird schwierig. Wobei, diese rundrum rasierte Haar, oben fette Dreadlocks und nach hinten gebunden, eigentlich ziemlich cool find. Da is wieder was, so kannst du auf der Straße noch anrennen, sperren sie dich ein. Sperren sie dich ein? So, kriegen wir. Dann wieder unsere Geister, die da rumfliegen. So. Haben wir schon wieder da. Leute, haben wir schon wieder da, haben wir schon wieder geschafft. So, kann ich. Ja! Au, ja! Herrgott selig! So, lieber Entwickler von Sea of Thieves, ich mag wirklich sehr, was ich bis jetzt in 2 Stunden gesehen hab, aber bitte, das darf Rare nicht passieren. Absoluter Game-Design-Fehler, meine Damen und Herren. You, who have lingered in this forsaken place, who have learned the price of breaking the pirate code. You have suffered under the weight of chains forged by your own misdeeds. And now, your time is served. Though you shall not fully remember your time in this place, perhaps some remnant of understanding will accompany you when you step through my portal and return to the living world. Perhaps not. And we shall meet here again. For now, we must make sail, and quickly. For strange ships now patrol these endless waters, and ours is the longest voyage of all. Und jetzt? Fahren wir jetzt davon, oder was? Wie da jetzt davon gesegelt? Soll ich irgendwas Bestimmtes tun? Ich check's nicht. Manu, merci für den Euro. Servus, was sagst du, dass Disney die Slave One von Boba Fett Rassismusgründen umbenennen will? Hab ich noch nichts davon gelesen. Ist das ihr Ernst? Ja, die ganze Scheiße ist an Lächerlichkeit nicht mehr zu. Weißt du, eh. Ernst? Ja. Merci für den Euro, das hätte keinen Euro kosten müssen. Manu, danke dir. So, wir segeln mal jetzt da irgendwo hin. Ich weiß aber nicht so recht, was ich. Jetzt spring ich uff, bitte. Meine Rede, Alter. Jetzt? Ich weiß nicht so, jetzt gehen wir mal da oben. Schauen wir mal, was da. Guck mal da. Sollen wir da irgendwas Bestimmtes tun oder so? Oder einfach bloß wieder segeln? Geile Nudel, wie lang mach ich heut? Weiß ich noch nicht. Ich möcht halt gern sehen, was jetzt da noch passiert auf alle Fälle. Übrigens, wer noch da ist, am Freitag gibt's einen Stream, und zwar Horizon. Mittwoch spielen wir Transport Fever. Heut ist Special-Woch. Ja, perfectly balanced. As all things should be. Du musst zu dem Feuer in der Mitte. Ah, Quelle des Schicksals anzünden. Und jetzt kann ich da reinspringen, oder was? The very secrets are laid bare. Die Geheimnisse der Fähre liegen. I cannot surrender the wheel, but I entreat you. Do not continue to trespass here, for you do not understand the truth of what you seek. Oh, Proviant. Schön. Proviant. Ich mag aber lieber Banana. Banana for scale. Und da, da bin ich. Okay, wir haben Macht das irgendeinen Sinn? Keine Ahnung. Okay. Was, so kleine nette Rätsel und so, die das Piratenuniversum hat. Come on, Dougie. Come to Jack and get the bone. Come to Jack and get the bone. Good boy. This bone's much nicer than those rusty old keys. Look, I'll try a bit first. Finally! That dog is never going to move. Therefore, I propose a wager. Let's see if I can move him Oh, Insta-Gänsehaut. Take the keys from his mouth and let me out. The winner gets this delicious bone. Und Insta-Claim von Disney und ich bin raus. Ah, Gänsehaut, Alter. Die Musi is so gut. Der Soundtrack von Fluch der Karibik. Ah! Und der Hund. Der Hund mit dem Schlüsselbund im Maul. Wie gut is denn der? I fucking love it! I cannot help but notice that our canine friend is still in possession of the keys to the cell. Oh, Cuteness Overload. You're not going to let a mangy mongrel outsmart us, are you? Die Stimm. Super awesome. Da is er! Finally! Good old Jack! Don't say much, do you? Very wise. When endeavoring an escape, silence is generally best. However, as I've had no one but a recalcitrant mutt to talk to for far too long, I shall bow to my collegial nature and introduce myself. I'm Captain Jack Sparrow. Though, since you came here to rescue me, you probably knew that already. And you must have heard tell of my heroic journey to acquire this greatest pirate treasure of all. A golden key to other lands and eternal freedom, plundered from the lair of a heartless squid and used to assist in the daring escape that led me to stand before you now. Shiny, isn't it? Die Stimm, das is net der Johnny Depp, das hört sich aber dermaßen echt und gut an, das is Wahnsinn. Das is, glaub ich, die Stimm aus Kingdom Hearts, oder wie das Disney. Da glitscht er weg, der Jack. Wo is er jetzt hin? Jackie Boy! Wo is er denn jetzt hin? Hallo? Mister Jack! Jackie Man! Wo is er denn jetzt hin? Jetzt is er einfach davon. Is er aufgegangen. You know, I haven't had so much as a crumb to eat since I got here. Not completely sure where here is. Ein bissel buggy, hä? But it's sorely lacking in dinner options. I'm a shadow of my former self. Then again, the captain seems a dreary sort of fellow. Probably enjoys dried biscuits. Wouldn't even tell me how I came to be aboard this sad little ship. Jack, die Kerzen war schon aus. Ach. The last thing I remember was standing at the helm of the Pearl as we made our escape. Suddenly, there was a loud, booming, cannonballing sort of noise. A cannonball, perhaps. Jackie Boy? The scenery's not very inspiring, but it's good to stretch me legs. Is er ein Geist oder? Hä? Let's get off this ship before... Stay where you are! That happens. You, from the living world. Why have you interfered with my work? The selfish actions of this Sparrow. Sparrow! Catastrophe in his wake. Dire fortune that now threatens to consume the Sea of Thieves itself. That's Captain Jack Sparrow, mate. And I think you may be overreacting just a smidge. I know the true worth of what I possess, and I intend to keep it quite safe. Now, I can see you're very busy and very grumpy, so we'll just be on our way. I'm very grumpy. Silence! You shall be returned to your cell. And this time, the key shall be cast overboard into the abyss. What you possess must never be permitted. Now, see the folly of your actions? Already the Das ist die Flying Dutchman! trickled into oblivion and Ich schieß drauf! discovered. Cool. He has found us! They have our scent now. We cannot flee. Schaut aber nicht nett aus. Therefore, we must fight! Was fight? To arms! To arms! Hey, mate, that's the Flying Dutchman we're talking about. She's no ordinary ship. Then upon the waves of my domain, she will find herself well matched. Play your part, pirates! The cannons stand ready. Unleash the fury of the dead upon this interloper, Müssen wir schießen. that we might put an end to calamity before it begins. Schee, wie gut das ausschaut. I believe that means he'd like us to use the guns. Ja. Peng, peng, Motherfucker! Peng, peng! Zwoamol einigschossen! Und jetzt? Ich hab schon geschossen, war's das? Mister Dead. Kann man da irgendwie zielen? Au! Das ist so lustig! Schieß mal auf. Schieß mal auf. Kapitänskajüte. Dem scheiß Oktopus ins Gesicht. Peng, peng, Motherfucker! Was ist jetzt? Da kann man doch nichts mehr. Hör auf, Löcher in dieses Schiff zu schießen. Hier hört nichts da! Ich hab keine Kugeln mehr, glaub ich. Gib mir Kugeln! Kugeln! Jawohl! Okay, weiter. Keine Kugel, wo ist denn das Schiff? Andere Seite. Gib ihm! Mister Davy Jones! Peng, peng, Motherfucker! Wie oft muss ich da draufschießen? Stell dir vor, wir werden zu viert. Haha! Arr! Oh, vielleicht kommt er nochmal. Vielleicht kommt er nochmal. Wo kommt er denn? Jackie Boy, du musst schon auch mitschießen. Hat der mitgeschossen? Ich hab keine Ahnung. Wie soll ich denn da hinschießen? Wie soll ich das machen, Alter? Was soll ich da machen? Da kann ich nicht zielen. Wir werden geentert. Ich hab e Donnerbüchse. Ich hab e Donnerbüchse. Very well. Take my blade while I steady our course. Oh, muss ich jetzt mit dem Jack fechten? A dead man's sword for a dead man's hand. Okay, ich fecht auch mit. Ich fecht auch mit. Okay, okay. Was ist das? Au! Kannst du nicht aufs Maul hauen? Ja, ja. Krebsviecher! Hau ab mit deinem Krebs! Scheiß! Aua! Aufs Maul hauen! Ah! Ah! Ah, der stromt mich! Au! Donnerbüchse to your face! Boah, der is aber dick. Ich hab kein Mun mehr. Was tu ich mit dem? Au! Alter, was geht denn mit dir? Gibt's da Munition hier unten irgendwo? Ich brauch Mun. Ich brauch Mun. Komm mal, wir können was essen. Wir müssen ja was essen. So. Banana! Banana! Banana heilen, bin wieder voll. Der Krebsmann! Der Krebsmann! Au! Alter, der haut ganz schön zu. Was tu ich mit dem? Ich weiß es auch nicht. Stich ihm ein. Schau. Au. Na! Ah, der haut voll ganz schön zu. Du bist auf zwei Schläge hin. Zero Depth! Au! Ah, jetzt hab ich wieder Munition. Wo ist er? Ah, fuck. Banana. Banana. Scheiß Krebsmo, verpiss dich. Ja, im Schießen bin ich stark. Zu einem Mädel. Ha! Komm, Motherfucker! Das vor dir ist die Munkisten. Was? Das da? Ja, das wusste ich nicht. Na, immer learn it the hard way. Zero Depth. Jetzt kommt der schon wieder. Haust jetzt du einmal ab da hinten. Und jetzt, Jackie Boy, was ist denn eigentlich mit dir falsch? Wer bist denn eigentlich? Was ist jetzt? Ah! Eingeschossen ins Vieh. Au! Jetzt brauch ich wieder Banane. Gib mir Banane. Banane. Wo ist Banane? Wo ist Banane? Gib mir Banane. Banane. Ah, ich will wieder raus. Was? War jetzt sogar unter Wasser? Glaub ich nicht. Kanonenkugel! Ja, da muss ich drauf! Was ist denn jetzt so wieder? Macht doch viel mehr Schaden als der scheiß Sabi. Gib ihr! Nein! Don't do this! Mister Jackson, ich helf dir! Nein, ich kann dir nicht helfen. Alter, was passiert denn? Was passiert denn? Da passieren so verrückte Sachen! Oh, Munition. Ja, Zielpunkt war halt auch nicht verkehrt, ne? Bim, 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 bim. Ich krieg wieder aufs Maul von irgendwo. Gib mir mal. Ah! Banana! Gib mir Banana! Der komische Stromsepp da unten! Stirb jetzt einmal! Krabbenkrabbler! Was ist mit dem Krabbenkrabbler? Ich kenn mich nicht aus, Alter. Ich kenn mich nicht aus. Ich versuch zum Kämpfen. Benutze Munitionskiste. Da, schieß. Schieß. Kanonenkugeln mehr! Komm, geht aber das Zeug aus! Du Steuergebirge! Kanonenkugel! X ist zurück, das muss man. Schieß ihm eine ins Gesicht, so viel wie du kannst! Schieß, was wir stark sind! Jackie Boy, schieß so viel wie du kannst! Schieß! Au! Banane! Banane! Au! Banane! Noch mehr Banane! Alter, der schießt so fest! Au! Was ist mit ihm? Kreuzbirnband, du! Tut mir ganz schön weh, Alter. Links und rechts eine Kugel rein da. Wie lang kämpft denn? Scheiße, wo bin ich rein? Der blüht, der ist schon so liegen. Schieß! Aua. Wieder keine Kugel mehr. Wie oft muss ich noch Kugeln noch? So, wieder irgend so. Ja, ja. Stirb, du Sau! Wie lang muss ich noch kämpfen? Es dauert ewig! Schieß! Nachladen! Schieß! Au! Ja, wieder auf was ich da schießen muss. Muss ich da auf was Bestimmtes schießen oder ganz, wenn ich einfach rumhupse? Ich weiß es nicht. Ah! Jetzt, Mann, ich darfst da mal zusammenfallen. Munition aufladen. Schon wieder so ein Fetter. Da kommt schon wieder so ein Fetter. Ja, ich muss einmal eine Banane essen. Banana! Banana! Oh, oh, ich hab keine Banane mehr. Oh, ich hab keine Banane mehr. Schnell, lauf um mich. Ist er hin? Er ist hin. Jetzt stirb, du Sau! Auf den Masten, am besten auf den Masten, ja, das ist mir auch klar, aber da treffen ist halt die anderen nicht gescheit. Offensichtlich, glaub ich, kann man da, das ist ja eine riesengroße Hitbox, da kann man da nicht, da kann man ja fast nicht vorbeischießen. Mehr Kanonenkugeln! Gib mir Kanonenkugel! Jawohl! Wo ist Schifferl? Da ist Schifferl. Einladen. Schneller schießen. Gib ihm! Er schießt mir, bevor die Kanonen weggehen, Mann. Gib ihm! Banana! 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 Banana 1! Banana 2! Wo ist das Schiff? Wo ist das Schiff? Jetzt kommt wieder ein Gegner wahrscheinlich und ich muss gleichzeitig schießen. Das dauert schon ein wenig lang, muss ich sagen. Langer Spaß. Wieder jetzt. Gehen wir da rauf. Treasure! It's gone! Was? Treasure is gone? Ich versteh die Frage nicht. Ich kann dem Jack da nicht helfen. Ah, jetzt ist der Krebs ist weg. Der Krebs ist geflohen! Davy Jones. Change course! Tentakelfotzen. Kurs ändern. I gave him my word! Kurs ändern! Kurs ändern! Was für ein Kurs? Das muss er regeln! Der Geister-Captain! Oh, ich schieß lieber nochmal. Schieß lieber nochmal. Schieß lieber nochmal direkt um mich. Schieß ich da in den Bunker rein. Oh. Und in den Arsch rein. Rein in den Popo. So, enough. Was ist jetzt? Wo ist der Davy Jones? Ich mag den Davy Jones sehen. Destroy them! Was? Nein, nicht destroyen! Lass mich! Oh, oh. Oh, oh. What is? Oh, oh. Nehmen wir lieber mal Munition auf. Schauen wir, ob wir da andere Kugeln finden. Nicht wirklich. Release the Kraken. Why did you not heed my warning? Das war doch der dumpfe Bosere für den Kraken, oder? And our enemy has the treasure in his grasp to fulfill his dark ambitions and lay siege to the Sea of Thieves. Already his plans are in motion. Sea of Thieves Legend schreibt, das ist eine Pumpgun, die musst den Viechern ins Gesicht halten. Danke für den Tipp. Ich mein, da kommt ur fette raus, weißt schon. I shall return you and your vessel to the land of the living, so that you may continue to fight. Hat man Bananen und Obst damals nicht gegessen gegen Skorbut? Ich glaub schon. Zitronen, glaub ich, hat man da. Vitamin C-Mangel kriegst du. Fallt dir deine Gliedmaßen ab. Wo ist denn der Jackie Boy? Jackie Boy, wo bist denn du eigentlich? Hallo. War's das? So, Schluss. Fortschritte Seemanns Clarence, Logbuch aktualisiert. Was haben wir da eigentlich? Ach, da kann man die Waffen hätt man auch noch wechseln können. Ach, einen Jackie Boy hat er mitgenommen. Wieso hab ich das wieder nicht checkt? Weil ich wieder die Hälfte Chat lese die ganze Zeit. Arr! Also gut, Spiel. Vor allem, es spielt sich sauflüssig und so, das ist schon witzig. Ist schon witzig. Des spiele mer uff alle Fälle nochmal, Mister Luthor. Ich hab Bock. Ihr anscheinend ja aa. Jetzt schaue mer mal noch, wo's da noch weitergeht. Und ob da schon noch gespeichert wird oder net, dass mer den Scheiß dann nochmal mache müssen. Durch die Tür? Kermit? Seh ich schon. Oder, au, au. Sollt vielleicht aa mal ein Hauseck aufpassen vielleicht. Schaue mer mal, was da noch kurz passiert. Okay, des schaue mer uns aber nächstes Mal an. Und offensichtlich hat der Davy Jones en Kraken gerufen. Nicht gut. Oh, nicht gut, nicht gut. Nicht herum, nicht gut. Ja, da geht's dann nächstes Mal weiter, tät ich sagen. Friends of the Sun! Ah! Wenn des, war nett. War nett. Is aber irgendwie anders. Is irgendwie, ich hab des Spiel, Kermit, ich muss da dazu sagen, ich hab des Spiel noch nie gespielt. Noch nie. Zurück zum Desktop. Ja. Lass die Sequenz doch. Des hab ich jetzt leider zu spät gelesen, I'm sorry. Ah, ich bin einmal sorry. Die schaue mer uns nächstes Mal an. Mir starten mit Sicherheit direkt auf dem Schiff, müssen mer durch die Tür, dann schaue mer's uns nächstes Mal an. Ich glaub, ich kann mir wirklich sehr gut vorstellen, dass des zu viert ultra lustig is. Wenn du mit einer ganzen Crew, mit einem fetten Schiff, wo jeder sein Aufgabending hat, ich glaub, dass des richtig witzig is. Kann mer mal, keine Ahnung, da müsst mer vielleicht aa mal en Community-Zock draus mache. Keine Ahnung. Schaue mer mal. Ah, mei Kreuz. So, aber es is eh schon da gestanden, Fortschritt, Logbuch gespeichert, bla, wird schon passen. Ich werde, was? Ich glaub, die Sequenz is gone, außer du machst es nochmal. Dann schaue mer's uns auf YouTube an, is mir wurscht. Was is, steht 3:1 für Frankreich? Ja, des hab ich mir schon gedacht, dass die Schweiz da kein Land net sieht. Des is aa ein gutes Spiel, glaub ich. Ich glaub, dass es aber aa sehr frustrierend sein kann, hab ich zumindest in ein paar Kommentare dazu gelesen, weil halt du da Ewigkeit umeinander rennst und grabst Schätze aus und so weiter, nach Schatzkarten und so. Und dann hast du die auf deim Schiff und dann kann ein anderes Schiff kommen und klaut dir die einfach. 5 Meter bevor du das abgibst. Des kann mich halt schon, weißt du eh. So, Freunde der Sonne. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Die zwei, drei Viertelstund bald han vergangen wie nix. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Wie immer war es mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen, falls ich Sie belustigt habe. Falls nicht, dann tut es mir sehr leid. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen herzlichen Dank, wenn's euch taugt hat, Daumen nach oben. Des spiele mer auf alle Fälle nochmal eine Runde und zwar spätestens nächsten Montag. Mittwoch, Transport Fever 2 ab 20 Uhr. Freitag, wichtig, außerplanmäßiger Stream. Freitag, 20 Uhr, Horizon Zero Dawn. Aa mindestens 2 Stund. Schaue mer mal, wie lang. Dann tät ich sagen, vielen lieben Dank für die ganzen Donations auch, die heut schon wieder da waren. Vielen herzlichen Dank an die ganzen neuen Mitglieder, die heut auch dazugekommen sind, und dann auch die alten Mitglieder, die bald ein Jahr dabei sind. Herr Hansel, falls Sie noch da sind. Und natürlich auch an alle anderen, scheißegal, wie lang ihr dabei seid. Vielen, vielen lieben Dank. Press Triple F. Press Triple R. Ah, für die Moderatoren, die heut offensichtlich irgendeinem Scheißhausbot die ganze Zeit standhalten haben müssen. Dann tät ich sagen, ich hoff, dass ich den Elan hab, dass ich mich nächsten Montag wieder so zusammenricht. Wenn's gewünscht ist. Ich hab auf alle Fälle, ich tät den ganzen Tag am liebsten so umeinander laufen. Schad, dass die anderen Kopfhörer net gegangen sind, aber mei, hilft net. Dann tät ich sagen, vielen herzlichen Dank. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Bis spätestens Micke, 20 Uhr. Schaue mer morgen mal, wie's Fußball ausgeht. Wir werden sehen. Ich glaub, dass uns außihackt, sag ich dir, wie's is. Und jetzt halt, hauen Sie! Nein, ich wünsche euch eine gute Nacht. Wir sehen uns spätestens am Micke um 20 Uhr mit Transport Fever 2 mit einer etwas ruhigeren Runde, wobei das jetzt auch nicht super stressig war, eher eigentlich ganz nett, um ganz ehrlich zu sein, mal was anderes. Perfekt Spiel fürs Sommerloch, sag ich dir, wie's is. Herr Löwenzeit, merci für den Euro. Freitag wird der Stream vom Tablet im Zug geschaut, bin da in Österreich unterwegs, zwecks 60 Minger. Oh. I see, I see. Wehe, du zahlst extra irgendwelche WLAN-Mobile-Gebühren oder sonst irgendeinen Scheiß, bloß dass du einen Stream anschauen kannst. Da schaust du lieber nach. Vielleicht einmal ja übrigens an alle. Meine Streams sind in YouTube im Nachhinein verfügbar, aber die stehen dann auf nicht gelistet. Das heißt, du findest die in der Suche nicht. Da musst du eingeben, gibst du ein Birger, gehst in meinen Kanal, scrollst zwei Zeilen obi und dann ist eine Playlist mit alle vergangenen Streams, falls du irgendwas versäumt hast. Ja, und es sind mittlerweile, glaub ich, 250 oder so. Es sind auf alle Fälle ein paar. So zwei, drei. Dann Auf Twitch, stimmt, auf Twitch sin's aa da, aber nur für 2 Wochen, glaub ich. Oder für 4 Wochen. Auf YouTube für immer. Wen das interessiert, wer mal sowas nachschauen möcht oder wie auch immer. Ich versuch da aa immer, wenn mer e Spiel öfter spielen, e Playlist zusammenzubauen, dass alles schön beieinander ist. Es ist dann nochmal e Zeile drunter. Und ja, ich mag halt net, dass die Dinger auf öffentlich stehen, weil sonst einfach mein Kanal und die Leit vor allem mit Gaming zugemüllt werden. Und ich mag halt, dass die meine Videos, die ich halt sonst mach, finden und net das da. Stolzer Löwe, wo ist dei alte Muse? Pff, aa da irgendwo. Muss aa irgendwo in die alten Video, also in meiner Videolisten mit dabei sein. Die hab ich net irgendwie offline genommen oder sonst irgendwas. Merci für den Euro. So, wenn der Kanal net weg ist. Wenn der Kanal net weg ist. Das werden wir sehen ab 1. August, da wird's dann richtig interessant. Habetritt und wieder mit Twitch raiden. Twitch dern mer heit nix mehr raiden. Jetzt steht's 2:3 für Frankreich. Da wird's doch nochmal interessant. Flugbison, bestimmte Streams werden mir immer auf der Startseite angezeigt. Soll denn so sein? Ja, also natürlich, wenn ich grad live bin, dann hoff ich sogar, dass so viel wie möglich Leit in meiner Abonnentenliste diese Nachricht kriegen, hey, er ist live und hat's das auf der Startseite oder im Abo-Feed oder wie auch immer ihr da drauf kommt. Aber im Nachhinein mag ich net, dass wenn du Birger suchst, dass dann 200 Videos kommen, die alle 2, 3 Stunden dauern. Das schaut sich kein Mensch net an, das möcht aa keiner sehen. Glaub ich. Vielleicht bild ich mir's aa bloß ein, ich weiß es nicht. Aber ist ja scheißegal. Ja, so. Alter, der 4000 km/h Gickerl ist wieder da. Welcher 4000 km/h Gickerl? Ich seh keinen. Wo siehst du einen? Ich seh keinen. Ansonsten Pro-Tipp: auf Twitch folgen, Instant Message. Normalerweise auf YouTube aa, aber nur wenn du die Glocke aktivierst, ja, neben dem Abonnieren-Button ist so e Glocken bei YouTube. Da klickt's einmal drauf, bitte. Und dann so Hackerl drin, alle Benachrichtigungen von mir kriegen oder net. Weil mittlerweile YouTube für euch entscheidet, welche Videos ihr aus eiern Abos sehen dürft und welche nicht. Und das halt ich für eine absolute Frechheit, weil für was druckst du denn auf Abonnieren? Und dann musst du nochmal auswählen, ja, bitte benachrichtigen, ja, und bitte alles benachrichtigen. Also aa wenn ich ein Video auflad, gut, ist genau so. Und wenn ich live geh, halt vor allem, ja, was ja doch mittlerweile eigentlich einer der Hauptinhalte ist, den ich mach. Jede Woche zweimal mindestens, die Woche mal dreimal und vielleicht in Zukunft nach der Sommerpause generell dreimal. Schauen wir mal. Irgendwas fällt uns schon ein. Ja gut, ich spiel mich jetzt noch an die Glocken. Herr Sprengi, da wünsch ich Ihnen viel Erfolg. So, dann am Freitag kommt ein Video. Es kommt ein Update zu meinem Saufspiel. Was das genau ist, das erzähl ich euch aber spätestens am Freitag. Vielleicht aber auch schon am Mittwoch. Wir werden sehen. Wer nicht weiß, von was ich schmatz, sucht's mal im App Store. Nein, nicht im App Store, Entschuldigung, Entschuldigung. Im Play Store. Nach Bumsuff. BUMSUFF. Ist ein Trinkspielchen. Ist am Montagabend vielleicht ein bissel kontraproduktiv, aber fürs Wochenende vielleicht. Who knows? Und da kommt auf alle Fälle ein fettes Update. Wird gut, wird gut. Hab's euch eh schon ein bissel letzte Woche gezeigt. So, und jetzt halt machen wir uns einen Dreispitz auf. So, so schaut übrigens ein Dreispitz, schaut aus wie ein Cowboy-Hut. Machen wir so. Oh, ist auch nicht schlecht. Hat auch was. Ja, ich tät auch gern so, weißt du, so Kopftücher-Style, bloß in ganz dunkelgrau oder schwarz. Dann kann ich mei Haar auflassen, ohne dass mir die ganze Zeit umeinander hacken. Das war eigentlich schon ganz nett, aber dann sperren sie die halt ein, aber das ist mir wurscht, Alter. So. Ihr Landratten! Vielen Dank fürs Zusehen. Ich wünsche euch einen schönen Abend, eine gute Nacht und wir sehen uns am Mittwoch. Ah! Ab in den Chat. Und jetzt halt ahoi, ab in die Koje und schlafen. Schlafi, schlafi, haut euch rein. Bis spätestens Mika. Habe die Ehre und vielen, vielen, vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Tschüssikowski. Arr. Wie sagt er am Schluss? Net? Hab ich irgendwas, was ich zuklappen kann? Ich hab leider nix, was ich zuklappen kann. Ich hab was viel was Besseres. Trinkt aus, Piraten, joho. Haut euch davor, Hobbit. Fast hätt mer die Böbi-Trete vergessen. Hobbit! Halt! Passt überhaupt nicht, aber scheißegal. Habe die Ehre.